Алина, ой, ладно, ма бадзур, ӕмӕ йед мӕнӕ уыцы дурджын цепочка ӕрбахӕссай, ӕмӕ цыма мӕн уыцы цепочка мӕнӕ фылдӕр фидаудзӕн ӕмӕ къабаимӕ. Къабаимӕ. Цас дзырдтытӕ скодтай, фӕлӕуу. Так, ладно, фӕдзурӕм. Фӕлӕуу-ма, ма-ма-иу райдай. Цас дзырдтытӕ ӕрцауыгътай, Алина? Цы кӕнын нӕ исы? Нӕ исы. Цалынмӕ уарын нӕ райдыдта, уӕдмӕ хъуывгӕ кӕд уар, уӕдмӕ сӕ цӕмӕ донхорыг кӕнын, фӕлӕ губака кӕнын хъӕуы. Разӕггӕй абон сабат у, фӕлӕ махӕн саутӕн-буртӕн кусгӕ бон у, уымӕн та къранттӕ гомӕй ныууагътой. Норсагаут фӕзӕгъынц работы непочатый край. Та мӕм тӕккӕ радон тыххӕй мӕ куыстӕ хъуамӕ ныууадзон. Та сын зӕгъин Мӕскуыйы дӕн. Мӕнӕ ма мӕ фӕллӕйттӕ дӕр сис. Ам нырма гыццыл асыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Дӕлӕгъон галрыскъӕф зайы, дарддӕр бӕлӕстӕ. Ам та картоф. Ам та картоф. Цӕй уӕдӕ, ацы гыццыл фӕстӕдӕр ныссагътам уарынтӕ хосӕй. Фӕлӕ ницы кӕны, ссыдис. Афтӕ алыварс кӕнон. Тӕртӕккӕ мӕ хо ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕнис, дон цӕуылнӕ ныккодтай нартхор. Кӕнын хъӕуы. Нӕ исы телефон, Алина. Ӕвӕццӕгӕн цӕхӕрадон фӕстӕ фӕлладӕй йӕхи ӕруагъта ӕмӕ ӕрфынӕй ис. Иу хатт ма йӕм бадзур, ахӕм рохгӕнаг сивисы. Ӕз дын зӕгъын, ай рох нӕ кодта. Стӕй цы зоныс, дӕхицӕн куы зонис, фӕлтау рохгӕнаг сси, мӕлӕты. Хъус-ма, мӕхӕдӕг ӕм бадзурон, кӕм и мӕ телефон? Чидӕр мӕм дзуры. Басион. Зӕгъон ын Мӕскуыйы дӕн уый. Алло. Алло. Ой. Кӕм дӕ кӕм? Ӕз? Ӕз Мӕскуыйы дӕн. Цы? Ӕмӕ уым цы кусыс ӕнӕ махӕй? Куыд цы дзы кусын? Алина, хорз кусӕджы арвитынц кӕм Мӕскуымӕ, кӕм Санкт-Петербургмӕ, кӕм кӕдӕмдӕрты. Хорз кусын хъӕуы. Стӕй ирон ӕвзаг, дам, хорз зоныс, лад ӕмӕ, дам, цу, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм-иу ацу, баулӕф. Йарӕбби, цы дӕ цы? Хъазгӕ нӕ кӕныс? Цы, нӕ дӕ уырны? Ӕртыккӕ дӕм скъамтӕ арвитдзӕн. Так, все, давай. Так. Дын мын гъай. Ай размӕ дзы цӕгӕй дӕр уыдтӕн. Скъамтӕ арвитон, азмӕ афтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ цӕгӕй дӕр уым дӕн. Цы худӕг у ӕнӕуи? Фӕлӕ ма нӕм уырны уӕддӕр иу хатт ма йӕм бадзурон. О, ногӕй та мӕм дзуры. Цы кӕныс, цыма дӕ ферох? Алло, Лада, ӕмӕ дӕ рох фӕцис, абон нӕм эфир кӕй ис, уый? Алина, афтӕ ӕнхъӕлсмӕ ма рохи кусгӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ афтӕ зӕгъ, Мӕскуыйы дӕ нӕ уыдзынӕн, ӕнӕмӕнг исты хуызты арвитут уӕ, саразут уӕ программӕ. Сценарий дӕн. Хорз, тӕккӕ мӕ самолетмӕ фӕдзурон мӕ шофырмӕ. О, йӕ схуындис пилотмӕ. Угу. Ис, уӕдӕ мын нӕй, цӕуыннӕ мын и, алцыдӕр ис. Угу. Алина та дын куыд у? Берозон. Омӕ рагӕй нӕ федтон мӕ зӕн, уафӕрсон, куыдтӕ стут. Цӕй ма, ладно, мӕ мама хъыгдар, нӕ мӕ вдӕлы, кусгӕ кӕн. Цал сахаты фӕстӕ райдайдзыстут? Хорз, зон, мӕнӕ мӕ сахат дӕр ам куы нӕ ис. О, уыдзынӕн, уыдзынӕн. Нӕдӕр сайын. Мӕскуыйӕ? Мӕскуыйӕ суайын мӕнӕн цас хъӕуы? Ну, пилот хорз у, ӕвӕццӕгӕн, иу сахаты бӕрц у уыдзынӕн. На, дыууӕ сахаты хорз, хорз. Дзӕбӕх уыд. Кус ма кус. Бауырныдта ӕцӕгӕйдӕр Мӕскуыйы дӕн уый, фӕлӕ нӕ уырны уыдзынӕн программӕйы уый. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нырма рӕстӕг ис, ӕмӕ рӕвдз-рӕвдз акусӕм ӕмӕ фӕтӕхӕм. А, кӕс-ма, кӕс, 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 Алина. Сообщение мӕм ӕрбарвыста смс-ка. Лада, Лада, кӕс-ма, кӕс-ма. Кӕс-ма йӕм. Ай, цӕгӕйдӕр Мӕскуыйы куы мӕнӕ диссӕгтӕ, Алина, уыныс ӕй, Мӕскуыйы куы ис ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ма зӕй нӕ бамбӕрстон. Эфир ӕнӕладӕй куыд систыстӕм, уый размӕ Юрӕн ма чучыл ссардтам, фӕлӕ ладӕн та цы кӕнӕм, нӕ ӕмбарын. Куы дӕ фехъусид Юра, уӕд мызд хуынк туманӕй агурис, бамбӕрстай? Цу мӕнӕй дӕхӕдӕг зӕгъ. Не, цу, цу, цу. Кӕс-ма йӕм. Ӕмӕ мӕнӕн фехӕла Юра мӕ настроение. Ӕмӕ мыл ды та худӕгӕй мӕлай нӕ? Куыннӕ стӕй мӕнӕ ма мӕнӕ так фӕгӕпп ласдӕ дыууӕ гыццыл къахера ма рӕвдздӕр, рӕвдздӕр ӕмӕ мӕ разӕй фӕуайыс. Мӕнӕ сти, мӕнӕ. Ам дын ничи ничи, фӕлӕ Уды ничи. Ауай ма, ауай ма, Фӕлӕуу ма, сумка ныууагъ. Цавӕр сумка дӕ хъӕуы, не мбарын. Шляпа дӕр мӕ хъӕудзӕн. Чызджытӕ бахатыр кӕнут. Еркыд райста чызджыты дзамӕттӕ, та ма сӕ хъугӕ кӕн, та ма дон приглашенитӕ сты, сӕ цӕуын хъӕуы ардыгӕй. Хватит. Цы цы цы? Фӕлӕ ма зоны демӕ нӕ дзурын, уды хватит, кысма йӕм. Еркӕй дӕр худ цӕмӕ райстай, бакӕс-ма дӕхимӕ. Ӕгӕр бирӕтӕ дзурыс, мӕ хъуыртӕ фӕныхсыс дын загътон. Бескусица дӕхӕдӕг дӕ бакӕс-ма, цы тӕрсауыгъта йӕ уӕлӕ. Цы тӕрсауыгътон, змазыр тъингӕ фӕкӕнын. Мӕнӕн адонимӕ бӕллӕх. Кӕд ма уӕ кӕрӕдзийӕ дард фӕласӕм, ӕндӕр ӕй нал ӕмбарын. Геор, исты хос сын и? Пысыра, ӕвӕццӕгӕн. Абон та уын цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕ та фестут кӕрӕдзимӕ? О, науӕд цы фсон хъӕуы? Зын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ, мӕнӕ йӕм мӕсты кӕнын, цӕмӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн. Бамбӕхста Лады та кӕй аивгъуыдта ӕмӕ абон кӕн нӕ уыдзӕн, уый бамбӕрстат? Ӕз афтӕ никуы бакодтаин, Алинӕ, ӕз дын зӕгъын, никуы. Ӕз ӕй мӕнӕ мӕхӕдӕг ӕртӕккӕ фехъуыстон нырма. Мӕхи цӕстӕй йӕ федтон, дон нуазы катерыл, Мӕскуыйы. Ӕмӕ зонын ӕй. Хыл кӕнут, цӕй. Лада! Алцӕмӕн дӕр ис рӕстӕг. Мӕскуымӕ дӕр ныууайдтӕн, цӕхӕрадон дӕр акуыстон, стӕй ардӕм дӕр нӕ байрӕджы кодтон. Уӕллӕй сӕрӕн цы вӕййы, уый цас цыдӕртӕ ӕнтысы сылгоймагӕн. Уымӕй дӕр раст дӕ. Иртӕстытӕм гӕсгӕ, уӕрӕсейаг сылгоймӕгтӕ хӕдзары змӕлынц нӕлгоймӕгтӕй ӕртӕ хатты фылдӕр. Сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдон та ноджы фылдӕр. Сылгоймӕгтӕ хӕдзары куыстыл хардз кӕнынц къуыримӕ 17 сахаты, нӕлгоймӕгтӕ та дӕс. Георгий, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ ма хъӕр кӕна, уӕд нын ныртӕккӕ ацы Алинӕтӕ уый нӕ цӕстмӕ бадардзысты, уый дӕр рох ма уӕд. Фӕлӕ ма фӕлтау нӕ уазӕгмӕ байхъусӕм. Абӕрӕг нӕ кодта нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Кокойты Алла. Дӕ хорзӕхӕй, Алла, саккаг нӕм кӕ. Браво! Ӕмдзӕгъдмӕ рацӕут. Кӕй изӕры хорзӕх, Алла. Ӕмӕ чызджытӕ, мӕнон адджинаг ӕрбахастон, мӕнӕ ацы адджинаг куыд у, афтӕ адджын цард фӕкӕнут. Хуынтимӕ уазджытӕ. Хуынтӕ чи фыссы? Аллайы Алла афтид къухӕй никуы рбацӕуы. Ой, мӕнӕ цы дзӕбӕх у. Ӕрбад, ӕрбад, ӕрбад. Еу дӕр бадтӕн. Ой, бузныг, бузныг. Уымӕ ма тырысайы хуызӕн дӕр, нӕ? Ого, веер, веер нал хуызӕн. Веер. Дымгӕгӕнӕн. Дымгӕгӕнӕн. Мӕн цы фӕнда фӕрсын, уый зоныс, йӕ мӕнӕ сылгоймаджы куыстытӕ афтӕ бабирӕ вӕййынц ӕмӕ сӕр сисын дӕр нал ӕнтысы. Куыд ис афтӕ мӕнӕ хъӕлдзӕгӕй цӕрын? Адӕймагӕн йӕ цард куы райа, уӕд куыст дӕр уыйбӕрц нӕ тых кӕны адӕймагыл. Ӕмӕ ахӕм бон нӕ вӕййы, мӕнӕ дын ӕнкъард уыди, зӕгъгӕ. Нӕ вӕййы. Федтай, уый дӕр зонын хъӕуы, Алина. Мамма цыбыр бакасты. Уымӕн мӕ домӕ куы бакӕс, мӕ настроение фехӕлы. Мад ахӕм дӕ, ахӕм. Зӕгъ-ма, зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, зын у ныртӕккӕ артисттимӕ сценӕ ерыс кӕнын, стӕй цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ дӕм ис, уый тыххӕй? Ерыс, куы зӕгъон, уӕд никӕй зонын, ерыс кӕнын, алчидӕр йӕ куыст кӕны. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ерыс цы нӕй. Алкӕмӕн йӕхи курдиат. Алкӕмӕн йӕхи курдиат. Алла, зӕгъ-ма, ерысы кой нӕм нӕй, фӕлӕ зӕгъӕм, дӕ дзуапп ахӕм уыди, ерыс нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кӕцыдӕр артисттимӕ ӕнцондӕр кусӕн вӕййы, кӕцыдӕртимӕ кӕрӕдзи хуыздӕр бамбарын фӕхъӕуы. Дӕхи дын куы райсӕм, уӕд дӕхиимӕ зын кусӕн у ӕви нӕ? Нӕ. Мемӕ нӕ, мемӕ ӕнцон кусӕн. Уый дӕхимӕ гӕсгӕ ӕви артист? Артисттӕм гӕсгӕ дӕ. Сӕттын сыл. Сӕттын сыл. Дӕ хуыздӕр миниуджытӕ куыд сфӕлдыстадон адӕймаг цавӕртӕ сты? Цӕмӕ у демӕ ӕнцон кусӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг уже музыкӕ дӕр куы ныффыссын, уӕд ӕй ныхӕстӕ дӕр ӕнцон сбадынц, стӕй йӕ чи фӕзары, уымӕн дӕр вӕййы ӕнцон. Мӕ мын уыцы адӕймагимӕ дӕр вӕййы ӕнцон кусын. Уӕлдайдӕр ма йын цӕгъдгӕ дӕр дӕхӕдӕг куы фӕкӕныс, уӕд нӕ? Да. Мӕ се ппӕтимӕ дӕр кусын, се ппӕт артистимӕ. Сты иууылдӕр тынг дзӕбӕх, зӕрдӕхӕлар сты. Алла, бирӕтӕ ныртӕккӕ кусын райдыдтой аразгӕ зонды фӕрцы, уыимӕ нӕ искусственный интеллект кӕй хонынц, уый. Куыд хъуыды кӕныс, курдиатджын адӕймагӕн уый ӕххуыс у ӕви йӕ хъыгдаргӕ кӕны? Хъыгдаргӕ кӕны, ӕмӕ афтӕ кӕсы. Алла, мах дӕ зонӕм куыд зындгонд адӕймаг, хъӕлдзӕг, цардуарзаг, алкӕмӕ дӕр уӕ ныхас кӕрӕдзиуыл кӕмӕн бады, ахӕмӕй. Фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр базонын, цӕй мидӕг вӕййынц ӕмӕ цы сты йӕ сӕйрагдӕр сагъӕстӕ Кокойты Аллайӕн. Мӕ бинонтыл стыр бинонтӕ мын и. Ерден цал внукы? Аст. О, Сот, сотна? Сот, сот, о. Ма исчи фӕндырӕй цӕгъды? Иу дӕр нӕ. Уый та куыд рауад афтӕ? Ӕртӕ кӕстӕры мын и, дыууӕ лӕппумӕ чызг, уыдонӕй дӕр иу дӕр нӕ цӕгъды. Ма дӕ фӕндыди, цӕмӕй исчи равзара? Бӕргӕ мӕ фӕндыди. Ӕвӕццӕгӕн сын нӕ радтай уыцы бар, ӕдзух фӕндыр дӕ хъӕбысы. Ӕртӕ фӕндыры мӕ хӕдзары ӕртӕ фӕндыртӕ срӕвдз кодтон, фӕлӕ мын дзы иу дӕр васт не рбацыд. Ау, афтӕ ахуыр дӕр иу гыццыл дӕр нӕ бацахуыр кодтой, нӕ? Нӕ, ӕввахс дӕр нӕ. Мӕ чызг архайдта, фӕлӕ йод сӕсон кодта. Уым рис, уым рис, мӕ нӕ, нӕ цагъта. Кӕс-ма, мӕ алы дӕхи аххос нӕу мыййаг кӕй сӕ нӕ батардтай. Ӕз афтӕ зӕгъын, Юра, уыдон сты иуылдӕр ӕрдзӕй-дӕтгӕ. Ерыз мӕнӕ мӕхӕдӕг нӕ ницы фӕдӕн ахуыр. Мӕнӕ музыкалон ӕгъдауӕй ницы фӕдӕн. Мӕ мӕм ӕрдз радта уыцы курдиат. Йеддӕмӕ фӕдӕн поварыл дӕр сахуыр кодтон, повар шестого разряда, мӕ трудовоймӕ райдыдта. Стӕй уӕд бацыдтӕн металлургты галуанмӕ. Хъантемираты Зауырбег мӕ бакодта, Къарджиаты Батырбег дзы цагъта фӕндырӕй. Мӕ рыгон чызг уыдтӕн, мӕ загътон, зӕгъын, фыццагӕн зӕгъын, айдагъ фӕндырдзагъдӕй дӕр нӕ, фӕлӕ мӕ та зӕгъын, бафӕлварон мӕ тыхтӕ хъӕуон хӕдзарадон институтмӕ уӕд. Уырдӕм дӕр бацыдтӕн экономический факультетмӕ, уый дӕр фӕдӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрдз йӕ куыст кодта ӕмӕ загъта, нӕ Алла, уӕддӕр фӕндырыл дын нӕ сыгъдгӕнӕй. Цӕмӕ зӕгъын, Алла, уыцы ныхӕстӕ цӕмӕ загътон, уымӕн мӕ кӕддӕр махмӕ ам студийы уыди ацы равдыст нӕ, фӕлӕ ӕндӕр Цыбырты Шота зарӕггӕнӕг, ныртӕккӕ дӕлӕ Геликон оперӕйы чи зары, уый. Ӕмӕ уый дӕр уыцы фӕндагыл цӕуинаг нӕ уыди йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ мад афтӕ фидарӕй ныллӕууыди, ӕмӕ, дам-иу ӕз рудзынгӕй кастӕн, сывӕллӕттӕ, иннӕ сывӕллӕттӕ, ме мбӕлттӕ футболӕй куыд хъазыдысты, уымӕ, ӕз та, дам-иу пианинойыл цагътон нӕхъӕн бон. Нӕ суагъта йӕ мад. Ну, ам махӕн дӕр нӕ хӕдзары мӕ мад цагъта. Ну, дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг нӕ уыди, фӕлӕ цагъта, райгуырдис Ганисы. Гӕдиатӕй у мӕ мад. Ӕмӕ-иу уым артдзӕсты куы кафыдысты, уӕд-иу цы цагъд кодта, уымӕй хъуыста, хъуыста, ӕмӕ-иу стӕй ӕрцыди горӕтмӕ, ӕмӕ йе фсымӕрау горӕты царди, Свободӕйы уынджы. Ӕмӕ-иу уӕд фӕндырӕй архайдта уый дӕр. Мӕм цӕстӕй уӕд цалдӕр цагъды мын даже бацамыдта, Азаумӕ Таймуразиу цы цагъдмӕ кафыдысты, уый дӕр. Мӕ уый цагъта, изӕрыгон-иу ӕрӕмбырд сты сыхӕгтӕ, мӕ сын мӕ мад цагъта. Сӕрдыгон та быдырмӕ ацыдысты, быдырӕй ссыдысты уыцы куыстӕ, уыцы рувӕнимӕ архайгӕ, мӕ-иу хъазт скодтой ӕдде. Ӕмӕ афтӕ рӕсугъд кафтысты ладана, мӕ сӕ къахфӕдтӕ рыг баззади сӕ къахфӕдтӕй сӕмӕрайсом мӕ та сӕмӕрайсом быдырмӕ сыхӕгтӕй ӕрӕмбырд сты. Алла, афтӕ загътай, дӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъта. Мӕ мад дӕр цагъта. Ӕмӕ дын ис, зӕгъӕм, дӕ мад уыцы цагъд кодта, ӕмӕ ды дӕр цӕгъдыс, уарзондӕр цагъд ын кӕцы уыди? Ахӕм ис? Уый мын Азаумӕ Таймураз арӕх фӕцагъта мӕхӕдӕг дӕр. Ерыздӕр хой бафӕрсынмӕ хъавдтӕн. Мӕн фӕндид фехъусын, дзыхӕй йӕ куы ацагъдис, уӕд та уыцы мелоди куыд куыд у? Ах, дзыхӕй мын зындӕр. Фӕндыр ӕвӕрут, фӕндыр, нӕ? О, мӕнӕ фӕндыр нӕ уыди, нӕ, Георгий? Фӕндыр нӕм нӕ уыди. уыди мӕ мӕ фыды мад мӕ фарсмӕ царди Ногиры, Ногиры хъӕуы райгуырдтӕн. Ӕмӕ иу загътон, тӕхуды мӕ мӕ фыды мады хӕдзар куы базудзид, уӕд зӕн мӕ фыды хой фӕндыр рахӕссин. Уый, уый, уый мӕ мӕ бӕллиц уыди. Фӕндыр мын нӕ уыди. Стӕй сабыргай-сабыргай нӕ фӕндыр дӕр фӕзынди. Мӕ афтӕ ӕрдзӕ кой кодта, мӕ мӕн афтӕ рацыд. Алла, ныртӕккӕ зарын у модӕйы. Дӕхӕдӕг нӕ зарыс? Мӕхӕдӕг кӕддӕр металлгаланы зарыдтӕн мӕ хоимӕ, Абойты Барис рухсагат уый нӕ ахуыр кодта нӕ хоимӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕз афтӕ зӕгъын, фӕндыр мын радта Хуыцау мӕ фӕндырӕй цӕгъдын. Мах ма зонӕм иу ахӕм хабар. Дӕ царды фӕндагыл ды бирӕ рӕстӕг акуыстай кафджыты къордимӕ дӕр. Бирӕ рӕстӕджы. Цы хъуыддаг дӕм у уӕддӕр хӕстӕгдӕр? Хицӕнӕй рацу ӕмӕ фӕндырӕй ацӕгъд, кафджыты къордӕн цагъд ӕви зарӕггӕнӕгӕн цагъд? Мӕ ерыз тынг бирӕ фӕкуыстон ӕз Джигиты Метаруты галуаны. Хъантемираты Зарбег дзы уыди рухсагат уый дӕр йӕ разамонӕг аивады. Козаты Славик дзы уыди, Пигу Торчынты, уыцы уыдон зындгонд артисттӕ кӕуылты уыдысты. Мӕ уым бафӕлвӕрдтон кусын, бирӕ дзы фӕкуыстон, азты 20 азы фӕкуыстон. Фӕцыдтӕн алы фӕсарӕнтӕм, бирӕ рӕтты уыдтӕн. Тынг ныл дис кодтой ирон аивадыл дӕр, мӕ уый дӕр гыццыл нӕ уыди. Фӕлӕ стӕй уӕд уже бафӕлвӕрдтон мӕхицӕн къорд скӕнын хӕхты зӕлтӕ. Уый уыди 95 фыццӕгӕм азы мӕ уӕд уже райдтон кусын артисттимӕ, зарӕггӕнджытимӕ. Мӕ уӕд райдтон фыссын дӕр кӕмдӕр зарӕгӕн фыссын, мӕ уый радтон. Мӕ афтӕмӕй афтӕмӕй зарджытимӕ райдтон кусын. Торчынты Бегу иу йӕ кафджыты чи ӕмцыди, уыдоны ахуыр кодта цӕстытӕй кафын. Ой. Цӕстытӕй кафын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы миниуджытӕ ды дӕр райстай. Уый тыххӕй ма иу хӕхты зӕлтӕм цӕстытӕй цӕгъды. Уымӕн уымӕ гӕсгӕ иу хӕхты зӕлтӕм куы кастыстӕм, ӕмӕ Самир дӕр хӕхты зӕлты бирӕ адӕм се ппӕты дӕр зонӕм, чидӕриддӕр дзы архайдта. Иууылдӕр зарынц, цӕгъдынц цӕстытӕй. Аллӕ ды сӕ сахуыр кодтай? Уымӕ, куыд дын зӕгъон, Георги, куы рахизын сценӕмӕ, уӕд мӕ ферох вӕййы, мӕ цӕстӕй фӕхудын ӕви мӕ къухтӕй ма цӕгъдын. Арӕх фембарын. Уӕдта мӕм фӕзӕгъынц, бацу ма, дам, алы напака, афтӕ дам, бацъынд кӕн, ма, дам, фӕцӕгъды. Фӕлӕ мӕ ферох вӕййынц. Мӕ милкӕ дӕр афтӕмӕй баззайы. Уӕдта мӕ йӕ специально нӕ йӕ кӕнын афтӕ сӕрмагондӕй. Фӕлӕ сахуыр дӕн афтӕ. Алла, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй фылдӕр пародитӕ никӕуыл скодтой. Амран уӕдӕ. Цы цӕстӕй кӕсыс уымӕ? Мустафа дӕр ахӕм концерт нӕ зон, мӕ нӕ загътой, мӕнӕ такая рацӕудзӕн сценӕмӕ, мӕ ма рацӕуа худгӕйӕ. Сӕгӕй дӕр, нӕ? Уый адӕммӕ нӕ хауы. Раз концертмӕ рбацыдтӕ, уымӕ куы рахизай, уӕд уже чи дӕм кӕсы, уый нӕ хъӕуы рынчын дӕ, цы дӕ. Хъуамӕ уже равдисай дӕхи, мӕнӕ дӕн алы кокойты куыд дӕн, уый афтӕмӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ уӕддӕр пародитӕм куы раздӕхӕм, цы цӕстӕй кӕсыс, пародитӕ дыл кӕй кӕнынц? Ой, мӕ зӕрдӕ Тамранмӕ фыццаг хатт федтон, уӕд фӕцӕйхаудтӕн, залы бадтӕн. Мӕ хӕдзары Чертыкойы Астемыр ма афтӕ куы акодта-иу, уӕд это уый цирк уыди. Дӕ хуызӕн уыди, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд сты? Конечно. Дӕуӕй хуыздӕр нӕ рауад, алы. Хуыздӕр рауадысты, бирӕ хъӕлдзӕгдӕр. Семӕ хорз кусын, ӕнцон уыди кусын. Уый у дзурӕг у, мӕ зындгонд адӕймаг дӕ ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, се ргом дӕр нӕ аздӕхтаиккой. Хуымӕтӕг адӕймаг дӕн. Ӕрхуымӕтӕг адӕймаг дӕн, зӕгъгӕ, зӕгъыс, фӕлӕ ма нырыккон хӕдбар сылгоймаг нӕ амондджын у ӕви нӕ? Амондджын у дӕ куыд у, Лада? Амондджын у. Ома йӕхӕдӕг йӕхицӕн цӕры, амӕлттӕ кӕны. Ну, афтӕ зӕгъон, ӕрдӕ куыд ӕмбарын, мӕхицӕн цӕрын, мӕхицӕн куыд цӕрын? Адӕймагӕн ис бинонтӕ, адӕймагӕн ис къабӕзтӕ. Мӕ уыдонимӕ цӕрын. Иу фарсӕй бакӕсгӕ хӕдбар сылгоймаг уыныс, нӕ? Ником, ну, мӕнӕй уырыссагау зӕгъон, ни от кого не зависящее. Ой, дӕ бон у схонын амондджын. Цымӕ адӕмтӕ цы хъуыды кӕнынц, уый дӕр базонӕм, нӕ? Нӕ бон у бакӕсын ӕрмӕгмӕ, фехъусӕм ӕй. Цы хъуыды кӕнынц адӕм хӕцы фарстайы тыххӕй? Цард иу ран нӕ лӕууы, йемӕ ивынц адӕм дӕр. Ныртӕккӕйы сылгоймӕгтӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц раздӕры сылгоймӕгтӕй, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй. Раздӕр сылгоймӕгтӕ бирӕ ӕгъдауджындӕр уыдысты. Сӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр сӕхи куыд дардтой, циндзинады, зианы. Раздӕры сылгоймӕгтӕн сӕ хъуыдытӕ, сӕ сӕрызонд ӕндӕрхуызон уыди еротимӕ куы барай, уӕд. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц ныртӕккӕйы сылгоймӕгтӕ раздӕры сылгоймӕгтӕй дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕгъдауӕй, цасдӕр ӕгъдауӕй. Фыццаджы сылгоймӕгтӕ уыдысты куыддӕр уӕздандӕр, ӕгъдауджындӕр. Ӕртӕккӕ кӕстӕртӕ та сты цы хуызӕн стӕм. Раздӕры сылгоймӕгтӕ кӕрӕдзи тынг уважат кодтой. Мӕнӕ-иу зӕрытетты уӕд-иу рацыдысты хъӕутетты, мӕ-иу ӕрбадтысты. Мидӕгӕй-иу хӕринаг кӕмӕ цы уыди, иу рахаста, иу дӕр, иннӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ тынг нӕ хицӕн кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр кӕд мӕнӕ уӕлӕдарӕсӕй ӕндӕр сӕм ӕгъдау ис. Зондахастӕй истӕмӕй хицӕн кӕнынц? Зондахастӕй кӕнынц, уымӕн мӕ ӕртӕккӕ зӕндджындӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Махӕй. Цардифтонгдӕр сты, зонынц сӕ, цы сӕ хъӕуы, уый. Куы баксай, куыд уыди раздӕр ер, нӕуӕдзӕм азты мӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, ӕстдӕсӕм азты дӕр, уӕддӕр уыдысты сылгоймӕгты хуызӕн уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, сылгоймагӕн уый хӕстӕгдӕр у. Уыцы уӕлӕдарӕс дӕр. Стӕй йӕхи куыд дардта ӕхсӕнадон бынаты дӕр, ӕхсӕнады дӕр. Фехъуыстам, адӕм цы зӕгъынц, уый, фӕлӕ мӕ алы фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды, дӕхӕдӕг цӕй кой скодтай, уымӕ. Хӕринаггӕнӕг дӕр дам дӕн, зӕгъгӕ. Кокойты Алла фӕстаг хатт карчы бумбулитӕ кӕд ныттыдта? Уыдын фарст ӕхсӕвы. Мӕнӕ Ницы дзы и зынӕй нӕ ныр дӕр. Ницы ӕппындӕр. Хӕфтони авӕрмӕ ацыдтӕ кодтай ӕмӕ фӕци. Акъабӕзтӕ кодтай. Мотӕй ӕфсӕдтӕ. Ам мӕм фарст, афӕдз иу хатт ныттоныс Карковимӕ вӕййы? Иу хатт, гом куы зӕгъон, уӕд иу Бынатхсӕв. Бынатхсӕвы. А так, цӕттӕйӕ. Алла Каркови бабыз ӕнцондӕр тонын у. Карк. Ӕмӕ уӕд дӕ цавӕр хӕринаг кӕнын уарзыс арӕхдӕр хӕдзары мидӕг? Цы мын хӕрынц мӕ бинонтӕ, уый. Уымой цы у? Алыхуызон хӕринӕгтӕ. Алыхуызон. Дӕхӕдӕг фӕкӕныс хӕринаг? Мӕхӕдӕг кӕнын хӕринаг. Цӕхджынтӕ дӕр мӕхӕдӕг кӕнын. Кӕм ма ссарыс рӕстӕг? Алцы дӕр мӕхӕдӕг кӕнын. Доставка никуы фӕкӕныс? Артисттӕ мӕм куы рбацӕуынц, уӕд. Федтай, цал бахудтӕ, йӕ фӕкӕн. Хъӕугӕ хабар у, Алы адӕймагӕн йӕ уды хорз миниуджытӕ куы сывзӕры, уӕд уыцы миниуджытӕ куыд ис бахъахъхъӕнӕн, цӕмӕй сӕ ма фесафа? Ерис афтӕ зӕгъдзынӕн, Георги, зындзинӕдты вӕййы бахауы, цард диссаг у. Мӕнӕ тӕбӕгъы доны хуызӕн у афтӕ. Ӕмӕ бахаудзы зындзинӕдты дӕр, мӕ зындзинӕдты дӕр. Адӕймаг тыхджын куы разыны, уӕд сӕ ахиз йӕ сӕрты. Ома дӕхицӕн ахӕм ныфс фӕдӕттыс, уый мӕнӕ ӕртӕккӕ мын у райсом та уыдзӕнис хуыздӕр. Мӕ цард афтӕ ӕртӕккӕ афтӕ у. Абон хуыздӕр, райсом та ӕвзӕрдӕр. Мӕ та афтӕ хуыздӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕуӕн аивад дӕр куыд нӕххуыс кӕндзӕн, нӕ, зӕгъгӕ, исты зар, исты цагъд акодтай, ӕмӕ уыцы зындзинад дын фенцондӕр кӕнӕд дӕ уарзон адӕм. На, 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 аивад, аивад ӕз мӕнӕ сценӕмӕ куы рахизын, уӕддӕр мын афтӕ ӕнцон вӕййы, мӕ мӕ ферох вӕййы, кӕмдӕр рыст, кӕмдӕр цыдӕр, фӕлӕ мӕ ферох вӕййынц уыдӕттӕ иууылдӕр. Зын дын куы вӕййы, уӕд цавӕр цагъд ацӕгъдыс? Дора, дора. Дора, Хъуыбады. Мӕ мад дӕр-иу куы райста фӕндыр, уӕд Хъуыбады-иу райдта цӕгъдын. Алла, ӕмӕ дын де сфӕлдыстады ис ахӕм музыкал, музыкӕ, ахӕм мелоди, кӕцы райгуырдис зын сахат, мӕ дӕ уды нкъарӕнтӕ дзы сӕвӕрдтай ӕмӕ дзы райгуырд мелоди? Вӕййы ахӕм зарджытӕ дӕр, кӕцытӕ, хъыгагӕн, зын вӕййы, конечно, уыдон дӕр архайын уыдонимӕ. Ӕнӕуи та ӕнцондӕр у хъӕлдзӕг зарджытӕ фыссын. Дӕ зӕрдӕ куыд у афтӕ? Мӕ зӕрдӕ куыд у афтӕ. Алла, йемӕ цы зӕрдӕйы ахастимӕ цӕрыс, уыцы зӕрдӕйы ахаст ма дарддӕр дӕр мах дӕр куыд уынӕм, ой, мӕнӕ ам чи ис ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Фӕлӕ нын цалынмӕ иу цагъд акӕнай, уӕдмӕ дын ауадздзыстӕм. Юра, абон ӕрбацыдтӕн хуынимӕ, абон ын рацӕгъддзынӕн Георгий, Лада, Алина, Алина, ногираг цагъд ын акӕндзынӕн, кӕцы ныффыста ногираг чызг нӕ адӕмон артисткӕ Персаты Тамара. Мӕ уын ӕз ацӕгъддзынӕн ногираг цагъд. Емӕ дӕм зӕрдиаг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕдӕ нӕ сценӕйы. Ӕртӕккӕ уӕдӕ. Блогер. Ацы дзырд махӕн зонгӕ у, фӕлӕ йӕ хистӕр кары адӕм нӕ бамбардзысты. Афтӕмӕй та канд цыдӕртӕ фыссӕг нал у, йӕ бӕрны бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ ис. Бирӕтӕ йӕ амалхъом адӕймагыл дӕр нымайынц. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕцӕг афтӕ у. Дӕсныйад рахонӕн ӕй ис, фӕлӕ ахсджиаг у, цӕмӕй дӕ бафысджытӕ бирӕ уой. Статистикӕмӕ гӕсгӕ милуанӕй фылдӕр сты блогертӕ Уӕрӕсейы. Уыимӕ 100 000-ӕй милуанмӕ кӕмӕн хӕццӕ кӕнынц сӕ бафысджытӕ, уыдон бӕрцӕй сты 80 000-мӕ ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ 80 000 ӕмӕ 500-мӕ ввахс. Ӕмӕ сымах та уӕхи нымайут блогертыл? Мӕнӕ дын Лада блогер, цӕттӕ блогер. Йӕ царды хабӕрттӕ ӕрмӕстдӕр йӕ сыфы базонын. Мӕнӕ кӕд алы бон дӕр кӕрӕдзийы уынӕм, рӕстӕг та кӕм ссарыс, Лада? Иннӕ хатт дын мӕнӕ ацы тӕккӕ ран куы уӕм, уӕд дын сӕ мын афтӕ дӕ дыууӕ цӕстӕм кӕсгӕйӕ иуылдӕр радзурдзӕн мӕ хабӕрттӕ. Хорз, хорз. Цӕй, уӕдӕ мах ӕцӕг блогермӕ фӕдзырдтам студимӕ. Цымӕ уыцы номхыгъдмӕ нӕ бахауд, йӕхи йын афӕрсӕм. Табуафси нӕ студийы Гӕззаты Джонни. Мидӕмӕ нӕм рахиз. Ӕмӕ дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Ӕрбад. Джонни, ма зӕгъ, ер цы кусыс, уый дӕсныйадыл нымайыс. Стӕй куыд ацӕуы блогеры бон, иу хуызӕн нӕ вӕййынц, фӕлӕ уӕддӕр. Уый фылдӕр у мӕнӕ куыд хобби, афтӕ, фӕлӕ куыстыл нӕ нымайын. Мӕ ӕрмӕст блогер нӕ дӕн. Одама. Инженер-геодезист. О, уый фехъусын хъӕллӕ уыдтӕн. Мӕ кусын стройкӕйы. Мӕ бон дӕр афтӕ фӕсӕд. Ӕз мӕхимӕ фӕнысан кодтон, зӕгъ, куыстыл ӕй нӕ нымайы, зӕгъгӕ, уӕд ӕз тӕккӕ куыстӕй бафӕрсдзыстӕм. Мын дзуапп радта рагацау. Джонни, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма нын, ныртӕккӕ блогеры ныхас цас ахадгӕ у ӕхсӕнады? Уый мӕм афтӕ кӕсы, сисай мӕ стӕисыс, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕм ахӕм уавӕртӕ вӕййы, ӕмӕ дӕ хъуыдытимӕ ӕрмӕ дӕ бафысджытӕ бынтон разы не сты, кӕннод та цӕттӕ не сты ӕрмӕ дӕ хъуыдытӕм? Уӕдӕ, уый тынг арӕх вӕййы, фӕлӕ ӕз алыхатт дӕр исын уыдӕттӕ, мӕ фыссын уыдӕттӕ, адӕммӕ куыд бамбарой. Хейтертӕ дын бирӕ и? Нӕ. Фӕлӕ дзы ис. Мӕ куыд тох кӕныс семӕ уыдонӕн дӕр? Уыдон дӕр хъӕуынц. Ӕргом ныхасы кӕм нӕй, нӕ? Нӕ, заблокировать нӕ, фӕлӕ нӕ хейтертӕй уыдонӕй Нӕ уыдонӕй нӕ вӕййы. Сфӕнды ма исай, сфӕнды ис, фӕлӕ уӕддӕр дын уызин хейтер. Уыдон дӕр пайда сты. Иу зондджын адӕймаг куыд загъта, кӕд дам дын ис хейтертӕ, уӕд цӕуыс раст фӕндагыл. О, фӕлӕ уый дӕр тынг бирӕ хъуамӕ ма уой тыххӕй. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, хейтертӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр ма фылдӕр дын куы фыссы, уӕд цыма сыфтӕр Ой, хорз у, афтӕ фӕзӕгъынц. Ой, ой, фӕлӕ куыд дзурын, алцӕмӕн дӕр хъуамӕ бӕрц, мӕ хейтертӕн дӕр хъуамӕ бӕрц, мӕ сӕ хъуамӕ ардауын сӕ нӕ хъӕуы, мӕ цӕмӕй адӕмы дӕхи ныхмӕ хъуамӕ ма скӕнай. Афтӕ. Джонни худӕгырмӕгтӕ фӕисмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уым афтӕ бирӕ хейтертӕ нӕ вӕййы. Фылдӕр мӕнӕ социалон хабӕрттыл чи сдзуры, нӕ, Юра, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Цы никуы сисдзӕн, цӕй тыххӕй никуы сисдзӕн Гӕззаты Джонни? Гӕззаты Джонни бирӕ здӕртӕ нӕ сисдзӕн. Зӕгъӕм, цӕй тыххӕй? Равдисын аккаг сын ӕвӕйы, ахӕмтӕ никуы сисдзынӕн. Афтӕмӕй бирӕтӕ ном сӕхицӕн уымӕй куы фӕкӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр вӕййы мӕ чидӕр рӕдийы, фӕрӕдыдтӕ. Уый дӕр вӕййы афтӕмӕй фӕрӕдыдтӕ. Ӕмӕ йӕ адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, блогер, блогер цы кусы. Ӕнӕуи блогертӕй цыма бирӕ цыдӕртӕ зӕгъӕн ис нӕ адӕмы хсӕнмӕ бахӕссын. Стӕй уый дӕр мӕнӕ куыстыл нымад бирӕтӕм кӕсы. Уымӕн ӕмӕ адӕм фӕзӕгъынц, йӕ цы цыдӕртӕ сис, фӕлӕ сисӕй нӕ, стӕй ма йӕ монтаж дӕр ма ис. Ӕрхъуыдыйӕ Стӕй йӕ равӕр, стӕй адӕммӕ хъус, кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, мӕ уыдӕттӕ кӕс. Ӕз та цӕй мӕнӕ бӕн разуй зонут, мӕнӕ блогертӕ иуӕй-иутӕ сӕхи иннӕтӕй зондджындӕр куы фӕхонынц ӕмӕ зонд куы фӕамонынц, разы нӕ вӕййынц афтӕмӕй дӕр. Скӕнотӕ та социалон ӕмвӕзадыл сӕ зонд куы ахады, ома тӕккӕ цыдӕр равӕрдзынӕн ӕмӕ мӕн хабар уыдзӕнис. Фӕлӕ уый равӕрдта афтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уымӕ тас кодтой Ӕмӕ йӕ бафысджытӕ сты бирӕ, ӕмӕ афтӕмӕй мӕн хъуыдытӕ парахат кӕны. Кӕд ис гӕнӕн Иу цау радзурон, нӕ зон, зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн вина ӕрӕджы систон сылгоймаг, уый куыд блогертӕ куыд зын у, нӕ? Иуӕй-иу хатт адӕймаг царды мидӕг, зӕгъӕм, нӕ ахъуыды кӕны кӕцыдӕр хъуыддӕгтыл, фӕлӕ чи нӕ дӕ зоны, уыдон лӕмбынӕг ӕркӕсынц, цы зӕгъдзынӕ, куыд зӕгъдзынӕ, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иу зӕронд ус истон мӕм афтӕ дзырдтон, зӕгъгӕ, Раечка, Цӕмӕ йӕм дзырдтон, ома мӕнӕ мӕхи нана, йӕхӕдӕг та райы, ӕмӕ мӕм цас ныффыстой, зӕгъгӕ, цӕмӕ йӕм дзурыс, Раечка, уый ды цавӕр дзыхыуагӕй дзурыс хистӕримӕ. Цалдӕр боны ууыл фӕхъуыды кодтон, сыхӕлдтон уыцы видеоӕрмӕгмӕ, ныр хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕ алкӕддӕр мӕнмӕ хорз касти, нӕ зонын, сымах куыд хъуыды кӕнут, фӕлӕ мӕнмӕ, ома зӕрдиагӕй йӕм дзырдтон, мӕнӕ цыма мӕхи нанау, Фӕлӕ адӕммӕ уый рӕсугъд нӕ фӕкаст. Мӕ куыд зын у ацы куыст, алцӕмӕ дӕр куыд лӕмбынӕг кӕсынц адӕм. Тынг арӕх вӕййы афтӕ. Дӕ сӕлдӕрты хъуыды кодтой. Мӕ дӕ адӕм нӕ бамбӕрстой. Ӕз хъуыды кодтон фӕлмӕндзинадыл, мӕнӕ афтӕ, цӕмӕй... Дӕр афтӕ бамбӕрстай? О, мӕ йӕ федта, адӕм алыхуызон сты. Зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, Джонни, кӕм, зӕгъӕм, уыцы хъуыдытӕ кӕм райсыс, кӕм, зӕгъӕм, сӕ искуы феныс, нӕ? Цавӕр видеоӕрмӕджытӕ сисдзынӕ, Зӕгъӕм, интернеты тыгъдады кӕнут сӕ дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕныс, куыд вӕййы уыцы хъуыддаг? Уый алыхатт дӕр вӕййы алыхуызон хъуыды кӕныс, хъуыды кӕныс нӕхъӕн бон. Ӕрнӕхъӕн бон. Куысты дӕр. Куысты дӕр. Стройкӕйы дӕр ма ӕрхъуыды кӕныс, цӕмӕ цы сисон. Стройкӕ, нӕ, стройкӕйы дӕр ма гыццыл хъуыдымӕ сӕр ӕрсыди. Мӕ изӕры сисын. Фылдӕр афтӕ вӕййы. Бирӕ рӕстӕг дӕ бахъӕуы. Ӕви иннӕ бон, фӕлӕ йӕ сисдзынӕн. Хорз мын ацы дыууӕ чызджы, нӕ, мын афтӕ баддзысты, ӕмӕ дын ӕвиппайды сӕ телефон сисдзысты ӕмӕ дӕ исын Мады уый загътай. Афтӕ та у. Но зонын Фӕлӕ Джонни, Фылдӕр нӕ чи ис, фӕлварӕн дын скӕнӕм. Дӕ телефон Ага, о дӕ куы дӕ уый дӕ кусӕнгарз ку. Ӕртӕккӕй минут дӕ бон у сисын, мӕнӕ рилс кӕй хонынц, уый ӕмӕ йӕ равӕрын. Бачгӕну. Мӕнӕ ацы секунд. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕ фӕлварӕм. Цы рхъуыды кӕнис ныртӕккӕ? Мозговой штурм. Ӕмӕ йӕ равӕр, ӕмӕ цалынмӕ ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ фендзыстӕм, цал адӕймаджы йын бакастис, уымӕ. Дӕу дӕр адӕм уарзынц, мах та рилстӕ хъӕуы. Дыууӕ минуты дӕр тут ахъуыды кӕнын. Цалынмӕ Джонни хъуыды кӕныс, уӕдмӕ ма мӕм ис ахӕм фарст. Фӕлӕ ма уӕд куыд хъуыды кӕна? Хъуыды дӕр кӕн, ӕмӕ дзуаппӕн дӕр фӕлӕ. Дӕ социалон хуызты цы сыфтӕй, уыдон афтӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн фӕисыс ӕви дӕ размӕ ӕрывӕрыс цыдӕр нысантӕ, цыдӕр пълӕнттӕ? Йе зӕгъӕм, хъуамӕ ацы аз уыйбӕрц бафысджытӕ мӕм ногтӕ фӕзына, кӕннод та ӕндӕр цыдӕр пълӕнттӕ сывӕрс дӕ цуры, ӕви куыд цӕуы, афтӕ цӕуы дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн? Мӕнӕ фыццаг куыд загътай, ӕрмӕстдӕр афтӕ мӕ зӕрдӕ си нӕй мӕн плантӕ нӕ хъуыды кӕнын, ома ацы аз ома уыйас бафысджытӕ, уыдӕттыл нӕ хъуыды кӕнын. Ӕрмӕст мӕ зӕрдӕ си уый Мемӕ дӕ зӕрдӕйы фӕндиаг цӕуӕд. Мӕ гӕсгӕ мах дӕ зӕрдӕйы ӕппындӕр не стӕм. Ахъуыды кодтай дыууӕ минуты раздзы. Уадзӕм. Куыд уый зоныс, давай ма нӕм ӕртӕйӕ сисӕм. Давай ма Нӕ, ӕрмӕст ӕрмӕст мах нӕ иу иумӕ сисӕм. Дзӕбӕх адӕймаг ацы Хорз федтай, нӕ бакуымдта. Ра, цы мӕ фӕндыди зӕгъын, зӕгъын, Джонни айразмӕ уыди нӕ равдысты, сӕумӕйы равдыст. Мӕ иу гыццыл цыма фӕтӕлдӕр. Цас аппӕрстай? 15 кило. 15 кило, уый мӕнӕ фӕлтӕрӕнтӕ кӕны. Ды дӕр мӕнӕ иу Алинӕйы дӕр демӕ райсом. Сезон, сезон. Алинӕйы дӕр академы. Мӕн дӕр. Цӕуыл худыс? Мӕн дӕр. Ӕз уарзын адджын ахӕрын. Ӕз дӕр уарзын, фӕлӕ... Фӕлӕ дӕхиуыл хӕцыс, нӕ? хӕцын, о. Ой, дын лак. Ох, йӕхиуыл чи хӕцы, уыдонмӕ хӕлӕгӕй мӕлын. Юра, дӕу нӕ хъӕудза. О, нӕ хъӕуы. Дӕу дӕр дзӕбӕхтӕ. О, дӕ кукла. Куколка, куколка. Ахӕм ныхӕстӕй мын куыд сайынц. Стӕм. Юра, Цӕй, Юра, да. барын ратдзыстут уӕддӕр. Цы дзы домут, уый бакӕнын. Сисӕм. О, о. Ца кусӕм, ды режиссер уыдзынӕ, мах та дӕ актер. Мӕхимӕ хъуымӕ равдисон, нӕ? Уӕд уал ӕз сисынӕн афтӕ. Уый фӕстӕ сымах. Куыд, исты зӕгъӕм, цы зӕгъӕм? Нӕ, ницы хъавзу. Ӕнцад бадут. Иуылдӕр дзӕбӕх ут. Мӕнӕ дӕн, фӕхуыдтой мӕ, фӕхуыдтой мӕ, уынӕй тӕккӕ равдисынӕн кӕм дӕн. Алина, Алина. Уӕ бон хорз. 190. 190? Да. Метр шестьдесят. И вот здесь еще такая обстановка. Ну, дон что Обстановка. Ага. Адон дӕр тынг хорз адӕм сты. Иуӕй дӕр равдыстай. Ӕмӕ нӕ равдысты хи дӕр ма зӕгъ адӕмӕн. Иумӕ саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ. Цӕй цы худу чызджытӕ. Мӕ фӕхуыдтой чайдамоназӕнмӕ. Мӕнӕ бадын. Вроде было. Все, систам. Ӕрмӕг Мӕ фӕстӕ фенӕм цалдӕр кастысты. Джонни, зӕгъ-ма, кӕмӕн сисыс де рмӕджытӕ, уыдонӕй дӕ зӕрдӕ фылдӕр кӕуыл дарыс? Чи сӕм хъуамӕ бакӕса? Ӕрыгӕттӕ, карджын адӕм, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ чи хъуамӕ уа? Иу иумӕ ӕз ахӕм ӕрмӕгтӕ исын, мӕ фысджытӕ дӕр афтӕ сты. Сӕ бон цӕмӕй фӕхуыздӕр уа алы кары адӕмӕн дӕр, алчидӕр ӕй куыд фена, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон куыд фӕхуыздӕр уа, уыдоны. Стӕй дзы цӕмӕй исты пайда дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ райсой. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Бахъуыды кӕной. Ӕрӕджы социалон хызты федтон, иу сомихаг чызг уазӕг уыдис ӕмӕ дзырдта, зӕгъгӕ, Ирыстон, дам, ӕргомӕй уынгты тамако фӕсивӕд нӕ дымынц, нӕ сӕ федта. Сӕ иуыл фылдӕр бӕрц зӕрдзыхӕй нӕ дзурынц, кад кӕнынц хистӕртӕн, ууыл дис кодта. Ды та цы бафӕдзӕхсис нӕ кӕстӕртӕн? Мӕ мофтӕ кӕсы раздзӕгъта, ахуыр кӕнӕд тамако ма дымӕд, сӕхиуыл куыд кусой, мӕ сӕ бинонтӕм, сӕ мадмӕ, сӕ фыдмӕ кӕмӕн и, сӕ хистӕртӕм куыд хъусой. Ӕрмӕстдӕр афтӕ. Стӕй ма ӕз бафтауин Джонийы ныхӕстӕм, цыма ныртӕккӕйы фӕлтӕр иу гыццыл иу хатт зивӕг дӕр фӕкӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Цыдӕр бакӕнынмӕ, исты хъуыддаг, исты хорз хъуыддаг. Гыццыл цыма зивӕггӕнаг ӕмхиц сты, афтӕ мӕм кӕсы. Уый. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, уый алыхатт дӕр афтӕ уыди. Зӕгъ-ма, дӕумӕ гӕсгӕ цы у хуыздӕр, зӕгъӕм, блогер уӕвын кӕнӕ исты дӕсныйад райсын нӕ дуджы ӕмӕ дӕсныйадыл архайын, куыд дӕм кӕсы? Автоном блогертӕ ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр ӕнтыстджынӕй архайынц мӕ куыд дӕм кӕсы, равзар? Мӕ афтӕ кӕсы, фӕлтау Дӕсныйад? Дӕсныйад. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг дӕсныйадыл хӕст уа. Ӕнӕмӕнгӕй, о. Куыдхӕмӕ социалон хызт алыхатт дӕр, алыхатт дӕр нӕ вӕййынц. Мӕ уый хъуамӕ адӕймаг кусын зона, исты хъуамӕ зона. Къухӕй аразын ӕви ӕви сӕрзондӕй. Цымӕ адӕм та цы зӕгъынц, уый бабар кодтам нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕйӕн, афарста нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм. Цавӕр цӕстӕй кӕсыс блогеры дӕсныйадмӕ? Хорз цӕстӕй тыххӕй мӕ современная жизнь. Ныртӕккӕ сын ахӕм бартӕимӕ хъӕуа нӕ хъӕуа скусын ӕй кӕнынц. Хъыгагӕн, ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдонӕй куы ркӕсой, уӕд кӕцыздӕммӕ кӕуыл ууӕндой, бӕрӕг дӕр нӕй. Хорз дӕсныйад у, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр мӕ бон цы зӕгъын, уый зоныс, цы нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Иронау кӕй нал дзурынц, ой мын тынг зын у. Ӕмӕ нӕ блогертӕ дӕр хъуамӕ ууыл кусой. Цавӕр цӕстӕй кӕсыс блогеры дӕсныйадмӕ? Дзӕбӕх, смотря цы хуызон уа. Ныр блогертӕ дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц ӕви нӕ? Редко. Кӕмдӕр иу. Дзӕбӕх цӕстытӕ. Алы дӕр куыст дӕр. Уый куыст блогер. Стыр бузныг, Джонни, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Зонӕм ӕй, ды тынг ӕнӕвдӕлон адӕймаг дӕ, бирӕ дӕ нал фӕстиат кӕнӕм, фӕлӕ гӕнӕн ӕмӕ амалӕй дӕ хонӕм немӕ нӕ музыкалон саламмӕ бакӕсын. Табуафси. некӕмӕн барӕ. Рӕстӕг ӕриздӕхун фӕстӕмӕ. Размӕ цӕун мӕ нӕ фӕндуй, ӕппундӕр нӕ дӕуӕй. Нӕ кӕнуй цард мӕнӕ надӕ, фӕстӕмӕ айдагъ кӕсгӕй, дӕ къохбӕл хуӕцгӕй. Ӕз цард мӕхецӕн равзурстон. Нӕйес уарзтӕн галдзӕн, нӕйес хецӕнӕй цӕрӕн, нӕ уарзти цӕхӕр. Нӕ фиццаг уиндӕй исевзӕрстӕй, нӕйес ин ӕрлӕууӕн, нифс амонд хӕссӕн. Зонун, уалдзӕг баивдзӕй зумӕг. Махӕн искодта Хуцау бӕрӕг. Ивудзӕй мӕ уарзт дунейбӕл, иссердзӕй дӕ уарзт мӕнӕн. Хондзӕн дӕ узеци бони, мӕ рӕсугъддӕр царди уарзт, дӕу къохмӕ хуӕцгӕй. Ӕз цард мӕхецӕн равзурстон. Нӕйес уарзтӕн галдзӕн, нӕйес хецӕнӕй цӕрӕн, нӕ уарзти цӕхӕр. Нӕ фиццаг уиндӕй исевзӕрстӕй, нӕйес ин ӕрлӕууӕн, нифс амонд хӕссӕн. Дӕ къохбӕл хуӕцгӕй, ӕз цард мӕхецӕн равзурстон. Нӕйес уарзтӕн галдзӕн, нӕйес хецӕнӕй цӕрӕн, нӕ уарзти цӕхӕр. Нӕ фиццаг уиндӕй исевзӕрстӕй, нӕйес ин ӕрлӕууӕн, нифс амонд хӕссӕн. Нӕ фӕлӕ адӕймаг цы диссаг у. Цасфӕнды куы бакӕсай, уӕддӕр ма дӕ зӕрдӕ ноджыдӕр агуры. Бынтон дисы та ма хицӕн дзырдтӕ фтауынц. Сӕ этимологи уӕлдайдӕр. Зӕгъӕм, дзырд башка равзӕрд рагтюркаг башӕй. Уӕрӕсейы ма йыл фӕсӕфтауӕн аныхӕстой ӕмӕ дзы ног дзырд рауад. Фӕлӕ куыд зӕгъынц... Георги, цӕй-ма, хер ацы фӕлладуадзӕн изӕр адӕм башкайы равзӕрд кӕм бахъуыд? Ӕнӕуый дӕр ныл ӕвзӕр хабӕрттӕ куы згъӕлынц, уӕд. Мах циндзинад хъуамӕ хӕссӕм. Мӕнӕн та мӕ сӕр срыд дӕ баскайы койӕ. Берозон чингуыты арӕхдӕр кӕс ӕмӕ дӕ сӕр нал рисдзӕн. Басион, Басион, ды дӕр афтӕ фӕзӕгъыс мӕ сӕрӕй хъӕрзын, зӕгъгӕ. Модӕйы журналты нывтӕм куы фӕкӕсыс, уӕд вӕййы уыцы хабар. Ӕз цы кӕсын, уыдон сымах кӕцӕй хъуамӕ зонат? Кысма сӕм. Зато цы базыдтон, уый та. Иуӕй-иу дзырдтӕ равзӕрдысты адӕймаджы мыггагӕй. Сэндвич, зӕгъӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусы чи цард, уыцы бритайнаг аристократы мыггаг. Афтӕ ӕнӕвдӕлон-иу уыд къамӕй хъазгӕйӕ ӕмӕ-иу йӕхицӕн дзидзайы мур дзулы кӕрчыты хсӕн атухын кодта. Афтӕмӕй мыггагӕй хойраг рауад. Дын Ты искуы фехъуыстай? Уӕдӕ дзырд хулиганӕн дӕр ахӕм истори куы ис. Лондоны цард Патрик Хулиган, зӕгъгӕ, бынтон сабыр нӕ уыд йӕ ахаст. Ӕппыныдзух зӕгъынц хылкъӕхтӕ. Полицейӕгтӕ та дзы зӕгъӕн ис ӕмӕ бафӕлладысты йӕ митӕй. Куыд фӕстӕмӕ йын йӕ мыггагӕй иннӕ фыдуӕгты дӕр хонын райдыдтой. Диссӕгтӕ уӕдӕ бойкот дӕр ахӕм дзырд куы у. Цӕгой? Ӕмӕ уый дӕр равзӕрд бритайнаг цӕрӕг Чарльз Бойкоты мыггагӕй. Цавддӕр мыггагӕн йӕ фыццаг ойыл хауд. Йӕ дӕлбар адӕмӕн сӕ хаццоны фиддон фӕкъаддӕр кӕныныл куы нӕ сразы, уӕд адӕмӕй йемӕ дзыхӕй иу дӕр нал дзырдта. Хъуыддаджы фӕдыл дӕр ӕм ничиуал цыд. Йемӕ ацы фӕзындыл журналисттӕ уайтагъд ном ӕвӕрдтой бойкот, зӕгъгӕ. Фӕстӕдӕр ӕнӕхъӕн дунейыл уыцы ныхас апарахат. Этьен де Силуэт. Силуэт. Уый та уыд Францийы къазнайы министр. Тынг чъынды, дам, уыд. Алцыдӕр фӕстауӕрц кодта, хъалонтыл та дзӕвгар бафтыдта. Афтӕмӕй йӕ мыггаг сси ницӕйаджы хонӕн фӕрӕз. Уӕдӕ куыннӕ фехъуыстаиккат дзырд мавзолей дӕр. Нӕ дуджы агъоммӕ цыппӕрӕм ӕнусы цард ахӕм мыггагимӕ паддзах. Иу раздӕр фехъуыстон уыцы хабар. Куы фӕзиан, уӕд ын йӕ бинойнаг тынг егъау ингӕн ныззылдта. Абон дӕр ма хаст у дунейы стырдӕр диссӕгты номхыгъдмӕ. Фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм ингӕнтӕн хи ном фӕзынд. Хорз адӕм, бирӕ цыдӕртӕ радзырдтам, фӕлӕ цыма нӕ уазӕджы иу гыццыл айрох кодтам. Афтӕмӕй та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты, растдӕр зӕгъгӕйӕ, ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты тренер, уый та у Саулохты Азӕмӕт ӕмӕ йӕ хонӕм. Мидӕмӕ нӕм рахиз, Азӕмӕт, рауай нӕм. Дезӕр хорз. Дезӕр хорз, дзӕбӕх ут. Ӕвӕццӕгӕн, рдӕбон хуымӕтӕджы нӕ фӕрӕдыдтӕн, уӕгъдибар хъӕбысхӕст куы загътон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, комкоммӕ бар дарыс уырдӕм. О, нырма уал райдыдтон хъӕбысхӕцтӕй. Фараст аз мыл куы цыдис, уӕд райдыдтон хӕцын. Фӕлӕ ма мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕрдӕбон ам ныллӕууыдтӕн разы ма нӕ фехъуыстай, цытӕ радзырдтам, уыдон искуы фехъуыстай мӕнӕ сӕ тӕлмац? Нӕ, никуы. Ӕз дӕр дӕумӕ гӕсгӕ дӕр сӕ никуы фехъуыстон, мӕнӕ нӕ равдысты размӕ сӕ акастӕн иу гыццыл. Ерманӕн зӕгъ, тренеры куысты ӕппӕтӕй зындӕр цы у? Тренеры куысты ӕппӕтӕй зындӕр у сывӕллӕттӕм кӕсын, ахуыр сӕ кӕнын хъӕуы афтид спорты мидӕг нӕ, фӕлӕ царды мидӕг дӕр. Царды мидӕг дӕр, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕм дӕр хъусой. Раст фӕндагыл сӕвӕрыс, нӕ? Мадам цӕй карын бен сывӕллӕтты? Хсӕз азӕй хистӕрты онг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, гъер спортсмен нӕ хӕрзиуджытӕ куы фӕис, уӕд кӕд ӕрцӕуы цы, зӕгъӕм, рӕстӕг ӕмӕ йӕхицӕн фӕзӕгъы, гъеныр фаг у, гъеныр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ёсы къӕпхӕнмӕ схызтӕн, мӕ хӕрзиуджытӕ иууылдӕр райстон, ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуы, куыд дӕм кӕсы? Ну, алы адӕймагӕн сывӕр йӕхицӕн цыдӕр цельтӕ ӕмӕ сӕм ӕз иуыл дӕр нӕ бацыдтӕн, уый тыххӕй ма мӕм бирӕ операцитӕ уыдис. Иу фондз-ӕхсӕз операцимӕ мӕ бон уже нал уыдис профессионально заниматься кӕнон, сабыргай мӕхи уыдтон тренеры куысты, мӕ уырдӕм рацыдтӕн сабыргай. Нырма уал куыстон Краснодарский край, Темрюкский район, уым уыдтӕн главный тренер, уым куыстон, мӕсте ардӕм уже ссыдтӕн, мам райдтон кусын. Уый уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй? Нӕ, нӕ. ММА. ММА, ММА, ММА. Нырма уал хъӕбысӕй хӕцынмӕ цыдтӕн, стӕй уже ММА-мӕ рацыдтӕн иу 20-21 мыл куы цыдис, уӕд Воронежы райдтон тренировкӕ кӕнын уым. Ӕмӕ цы рцыди, цавӕр цау ӕрцыди, цӕмӕй Азӕмӕты хицӕн загътаид, уӕгъдибар хъӕбысхӕст уадзын ӕмӕ цӕуын ММА-мӕ? Хъӕбысӕй куы хӕцыдтӕн, уӕд Третий стӕн ӕз первенство Россияйы мӕ никуыдӕм отобраться скодтон, нӕ мирмӕ, нӕ Европӕмӕ, мӕ сабыргай уже адӕймаг мӕ еуӕд райдыдта Марат Баллаев хыл кӕнын, мӕ йӕм кастӕн, мӕ-иу мӕхицӕн загътон, ауыл 38 лет цӕуыс. Марат Баллаев уый фӕсномыгӕй мотиватор кӕй хонынц, уый, нӕ? Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ уым Воронежы райдыдтон тренировкӕ кӕнын. Клуб Александр хорз зал у, хорз клуб у, ерын дӕр там дзӕбӕх спортсментӕ ис. Иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц, спорт хорз у, адӕймаджы тыхджындӕр кӕны, фӕразондзинадыл ӕй ахуыр кӕны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уый хыгъд ӕрвылбоны цардӕй бирӕ цыдӕртӕ нӕ бахъӕуы ферох кӕнын. Спортӕй куы заниматься кӕнай профессионально, уӕд бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ айсай. Уыдон сты гуырӕнбӕттӕ дӕр, цӕмӕй де мбӕлттимӕ дӕр уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, цӕмӕй ӕрвитай, уый тыххӕй ма дӕ хъӕуы райсомӕй залмӕ ӕрбацыдтӕ, бахордтай, бафынӕй кодтай ӕмӕ та изӕры залмӕ, ма афтӕ постоянно по кругу. Алы бон дӕр афтӕ. Ӕмӕ цахӕм ӕрбацӕуыс залмӕ? Ӕз мӕнӕн мӕ куыст райдайы цыппармӕ ӕрбацӕуын мӕ иу дӕсыл ацӕуын. Фӕлӕ ма дын бинонтӕ нӕй? Ис. Мӕнӕ дӕуӕй куыд вӕййынц нӕхъӕн бон? Уыдон дӕр залмӕ. Уыдон дӕр залмӕ. Чи куыст, чи садик. Фӕлӕ бахатыр кӕнут, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы дӕтты спорт нысанмӕ тырнадӕй уӕлдай ма? Спорт нӕ уидӕтты тынг дисциплинӕ. Мӕ цы лӕппутимӕ базонгӕ уай, уым мӕнӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ ис спорты мидӕг кӕимӕ базонгӕ дӕн гыццыл ӕрынмӕ, мӕ иумӕ афтӕ. Дӕуӕн ӕнцондӕр вӕййы спорты мидӕг чи архайынц, уыдонимӕ ныхас кӕнын кӕнод ӕмбалиуӕг? О, уыдонимӕ. Уый тыххӕй ма мах кӕрӕдзи мбарӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, уый тыххӕй ма Иуылдӕр спортмӕ чи бацӕуы, уыдон сты афтӕ, ну, хъӕзныг бинонтӕй не сты, фӕлӕ фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕхи равдисой царды мидӕгмӕ, фӕсарӕнтӕн дӕр ацӕуой, уымӕ сын цӕмӕй результаттӕ дӕр уа ӕмӕ уый тыххӕй мӕ кӕрӕдзи спортсментӕ хорз ӕмбарынц. О, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма спортсментӕ кӕрӕдзимӕ хорз цӕстӕй кӕсынц. О. Азӕмӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, бирӕтӕ ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕст спортыл дӕр нӕ нымайынц. Ома мӕ нӕ рацӕуынц, мӕ кӕрӕдзи былтӕ ныххойынц ӕмӕ уыйадыл сӕ хабар ахицӕн. Уыдонӕн цы зӕгъис, цӕмӕй у спорт ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕст? Спорт у уый афтид хыл нӕу, фӕлӕ уым вӕййы план на бой. Куыд хъуамӕ цӕуа фыццаг раунд, дыккаг раунд, ӕртыккаг раунд, мӕ уый тыххӕй ма афтид хыл нӕу, там есть ис дзы тактикӕ бойӕ, бирӕ приемтӕ ӕмӕ чи дзы хуыздӕр вӕййы, цӕттӕ уый йӕхи хуыздӕр равдисы ӕмӕ бойы фӕстӕ та кӕрӕдзи къухтӕ райсынц, ахъӕбыс кӕнынц, уый алцыдӕр баззайы рингы хуылфы, мӕ клеткӕйы хуылфы. Стӕй цӕфтӕ дӕр райсынц. О, уымӕй кӕнын. Азӕмӕт, дӕ царды спорт куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Сывӕллонӕй дӕ зӕрдӕ спортӕй уӕлдай цавӕр дӕсныйадмӕ хсайдта? Разӕгъгӕ, ӕз мӕхи нӕ спортӕй вообще дӕр нӕ уынын, мӕ нӕ уыдтаин, уый тыххӕй мӕнӕн мӕ фыд дӕр уыдис хъӕбысхӕстӕй. Уымӕн мӕнӕй фылдӕр результаттӕй, мӕ бирӕ хуыздӕр результаттӕй мӕ Зиу гыццыл кодта, иумӕ кастдӕр хӕдзар дӕр ма тренировкӕ кодта, мӕ мӕсте радта борьбамӕ мӕ ӕндӕр ӕз мӕ царды мидӕг ну афтӕ ницы зонын кӕнӕн афтиддӕр спорты мидӕг дӕн и все. Ӕмӕ дӕм лӕппутӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ цӕуынц ныртӕккӕ тренировкӕ кӕнынмӕ ӕви сылгоймӕгтӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр ис? Нӕ, ӕз афтиддӕр лӕппутимӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтимӕ чызджытӕ, уый чызджыты спорт нӕу, ӕз афтӕ кӕсын. Ага, ӕмӕ ма цы нымайыс ноджыдӕр чызджыты спорт цы нӕу? Ну, дзуапп ратмӕ дын уый фӕстӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ дӕ фӕрсын, уый. Ну, нӕ чызджыты спорт у, ӕвӕццӕгӕн, ну, гимнастикӕ, танцытӕ. Къахдзоныгътыл цӕуын, Уый хыгъд уынӕм уӕззау атлетикӕйы сӕ чызджыты цавӕрдӕр хъӕбысхӕсты хуызты. Футболы. Бирӕты сты. Нӕ чызджытӕ, мах чызджытӕ, Ирыстон чызджытӕ хорз результаттӕ дӕттынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чызджыты спорт нӕу. Зӕгъӕм, бахатыр кӕн, дӕхи кӕстӕр куы сфӕнд кӕнид, уӕд, уӕд дӕ ахаст куыд уаид? Ну, нӕ бауадзин. Нӕ бауадзин. Чызджы нӕ. Кӕс-ма. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхи, дӕхи амондджын адӕймагыл цал хатты банкъардтай царды, стӕй гӕнӕн ис ма ӕппынӕдзух ӕнкъарыс дӕхи афтӕ? Нӕ, амондджын адӕймаг дӕн. Мӕ бинонтӕ мӕ цуры сты, мӕ мад, мӕ фыд, мӕ бамбурдгас сты, Хуыцауӕн табу. Бинонтӕ мын ис, чызг мӕ мын лӕппу ис. Ӕмӕ уый амонд у, нӕ? Азӕмӕт, зӕгъ-ма, фӕсарӕнты дӕр уыдтӕ, нӕ? О, кӕмдӕрты уыдтӕн, фӕлӕ фылдӕр уыдтӕн Уӕрӕсейы регионты, бирӕ кӕмдӕрты фӕцардтӕн иу 13 азы. Зӕгъ-ма, Кавказы хуыздӕр цӕмӕй у цӕрын ӕви нӕу? Куыд дӕм кӕсы? Ну, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ алхатт дӕр ардӕм фӕтоны. Уый тыххӕй мӕ ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн. Мӕ гыццыл нӕ менталитетмӕ, нӕ понятитӕ дӕр ӕндӕр сты Уӕрӕсе ӕмӕ уый тыххӕй. Ам мӕнӕн хуыздӕр у. Уырдыгӕй райсӕн ницы и махӕн зӕгъӕм? Уырдыгӕй ис райсӕн. Фаг райстам зӕгъинаг дӕ. Уырдыгӕй ис райсӕн. Ирон ӕз Мӕскуыйы дӕр, Питеры дӕр бирӕ фӕцардтӕн мӕ уым дӕм афтӕ махмӕ нӕ горӕты ничи дӕм бакӕсдзӕни мӕ ничи зӕгъдзӕн, ай йӕ цы скодта или исты там. Ну, уӕлдай сын нӕу, адӕймаг цӕуы мӕ цӕуы, а махмӕ та гыццыл ӕндӕр хуызӕн у, хъуамӕ постоянно дӕр дӕхимӕ кӕсай. Мӕ уый ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ уыцы ныхӕсты тыххӕй ӕндӕр. Стӕй ма махмӕ модӕйы спорт ссис, нӕ? Спорты хуыз фылдӕр сӕ хуызтӕ фӕфылдӕр сты раздӕр-иу цыма къуындӕгдӕр уыдисты, авдауынтӕ афтӕ мӕм кӕсы, да? Фӕфылдӕр сты. Ортӕ китайаг пенсионертӕ чи сты, уыдон ӕппыныдзух кӕнынц гимнастикӕ, нӕ? Тынг ӕмхиц сты спортмӕ. Ахӕм нывтӕ цӕстыл уайы, цӕмӕй уынӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ, романс хъӕуы. Мӕ махмӕ дӕр и фенӕн, мӕнӕ райсомӕй дендаримӕ куы суайат, уӕд уым бирӕ пенсионертӕ заниматься кӕна. Къордтӕй афтӕ, нӕ? О, ис дзы уым дӕр мӕ разминкӕтӕ фӕкӕнынц, чи велойыл, чи райсомӕй дзы бирӕ адӕм вӕййы, нӕуи. Мӕнӕ Берозон дӕр райдыдта цӕуынмӕ хъуыды кӕнын, уый йастимӕ баст у ӕви куыд? Фӕхӕстӕг кӕнын дӕр пенсион фӕрӕзтӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды цы бафӕдзӕхсис рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, уӕ царды дзы, зӕгъгӕ, спайда кӕнут? Кӕстӕртӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фыццаджыдӕр сӕ мадмӕ, фыдмӕ, сӕ бинонтӕм хъусой, ахуыр кӕной, спортӕй дӕр заниматься кӕной, уый тыххӕй ма уый спорты мидӕг, махоры мидӕг дзӕбӕх иуылдӕр нӕ вӕййынц, цӕмӕй зондджын уа олимпийский чемпион уа, фӕлӕ ахуыр кӕнынмӕ спортӕй заниматься кӕнын дӕр хъӕуы иу дисциплинӕ ӕмӕ царды мидӕг, стӕй куысты мидӕг дӕр уый ӕххуыс кӕны адӕймагӕн, цӕмӕй куыстмӕ дӕр ма рӕджы кӕна, мӕ йӕ кӕм кусы, уым цӕмӕй йӕ куыст дзӕбӕх кӕна. Федтай фыццаджыдӕр дисциплинӕ у. Ма спортсментӕн ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Мӕ гӕсгӕ стӕй царды тынг хъӕугӕ, Алина. Ды куыд айрӕджы кӕныс, афтӕ та иу хатт мӕхӕдӕг дӕр вӕййын, фӕлӕ фылдӕр мын йӕ. Ма фыццаг дӕхи рдыгӕй райдай. Цалынмӕ демӕ хуылфы кӕнод, мӕ айрӕджы вӕййы. Рӕстӕг алидзы. Уӕдӕ ма хъазгӕ мхасӕнты иу фарст. Куыд дӕм кӕсы, фӕндырдзӕгъдӕг спортивон фӕлтӕрӕнты руаджы хъуамӕ йӕ къухтыл тыхтыл ӕфтауа фӕндыртӕнтӕ ивазынӕн ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхи тыххӕй хъуамӕ уӕддӕр гыццыл заниматься кӕна. Уымӕн дӕ фарстон, уӕвгӕ мӕ дзуаппӕн бакӕсыны фадат адӕмӕн дӕр раттӕм нӕ музыкалон номыры фӕрцы. Дӕуӕн, Азӕмӕт, стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Кӕсӕм уӕдӕ нӕ номырмӕ ӕмӕ мах та фӕстӕмӕ фездӕхӕм нӕ равдыст. Дарддӕр нӕ равдыст кӕнынмӕ. кӕныс, цы мӕм ныккастӕ, цымӕ? Ома, фынг саив кӕнын зоныс, зӕгъинаг дӕ, нӕ, Алина? Цӕмӕ дӕ фӕрсын, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ гӕххӕттӕй хӕдтӕхджытӕ аразын йеддӕмӕ ницы зоныс. Хъус-ма, мӕнӕ йӕ цы хӕдтӕхӕг дӕ уырдӕм куы фӕуа, уӕд дӕ ныцъцъист кӕндзӕнис, бамбӕрстай? Мӕлӕты мын. Хуыны тӕбӕгъы йас йеддӕмӕ нӕ дӕ ӕмӕ ӕнцад бад. Вообще, сервировкӕ цы уый зоныс? Зонын. Зонын, фынг зӕгъын аив кӕнын амоны гокк. О хорзӕхӕй, ма та ма фӕхыл ут. Фӕлтау уын ӕй мӕхӕдӕг радзурдзынӕн. Равзӕрд францусаг дзырд сервирӕй. Амоны лӕггад кӕнын, кӕнӕ та бадӕттын. Уырдӕм та бафтыд латинаг ӕвзагӕй. Амыдта дзы цагъар, фӕсдзӕуин. Цас зын бамбарын ма уырыссаг ӕвзаджы цы амоны уыцы дзырд уый. Юра, фехъуыстой дӕ цыма, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ сӕ гӕххӕттын уардитӕй нӕ равдӕлд. Цӕй, уый дӕр хорз ӕппын нӕй бӕсты. Лада, рӕдийыс. Уӕд ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ. Сервировкӕ вӕййы бындурон, классикон ӕмӕ нырыккон. Стӕй ма вӕййы скандинаваг, кантри, рустик, винтаж, шебби шик, прованс, скӕсӕйнаг, тематикон. Исчи ма мӕ баурауа. Ирон фынг дӕр дзы зӕгъ, ирон фынг Уӕдӕ мӕнӕ Алинӕтӕ ныхас кӕдӕм акъул кодтой, уый хорз бамбӕрстам не ппӕт дӕр. Цӕй уӕдӕ аныхас кӕнӕм абон сервировкӕйы тыххӕй, ома фынджы аивдзинады тыххӕй. Цымӕ абоны бон цавӕр нырыккон домӕнтӕ ис уыцы хъуыддагмӕ? Хӕрӕндоны, ресторанты ӕмӕ бинонты хсӕн дӕр. Чызджытӕ, зӕгъут ма, цы цӕстӕй кӕсут уыцы хъуыддагмӕ сымах та? Фӕлӕ ма та мӕн та фӕнды бафӕрсын, йӕ сервировкӕ аивад схонӕн ис ӕви все-таки мӕнӕ йӕ хирхӕфсӕн? Курдиат. Ӕмӕ йыл ахуыр фӕкӕнынц. Ахуыр фӕкӕнынц, фӕлӕ уый курдиат у, мӕнмӕ гӕсгӕ цы зӕгъдзыстут сымах? Цӕй лӕппуты нӕ фӕрсыстӕм, лӕппутӕ чи зоны ма Качьяны фынгы балӕггад кӕнынц ӕндӕр кӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсын, фӕлӕ Кӕмтты дӕм балӕггад Хӕрнӕджы. Цӕмӕн чындзӕхсӕвты дӕр уыдаид, нӕ? Нӕ, раст зӕгъги, лӕппутӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн истӕмӕ арӕхсынц, фӕлӕ цыма уыдон къаддӕр кӕсынц уыцы цыдӕр Уӕвгӕ ис, ома мах зӕрдӕ кӕцӕй кой кодтон, хӕдзары куы фӕнынц исты мадзал, афтӕ зӕгъӕм, уӕд ӕз уый кой кодтон. Сымах та цӕуыл ахъуыды кодтат? Ӕз дӕр Юрӕимӕ, ӕвӕццӕгӕн, сразы уыдзынӕн, нӕлгоймаг куыддӕр ӕндӕр хабӕрттӕм кӕсы фынджы ахадындзинадмӕ. Йӕ дзаджджын, йӕ дзаджджынмӕ йын кӕсы нӕлгоймаг. Сылгоймаг та куыд рӕсугъддӕр сӕ сывӕра, куыд аивдӕр сӕ... Абиты Валерий куы фехъусид, уӕд дын зӕгъид. Афтӕ вӕййы, мӕ мӕнӕ куы рбацуат искуыдӕм, уӕд фыццаджыдӕр фӕкӕсынц ӕгӕдӕр сервировкӕмӕ. Чи ды? О. Уымӕн ӕмӕ афтид хӕринаг куы рвӕрай, мӕнӕ афтӕ куыд дӕ фӕнды, афтӕ зӕгъгӕ, уӕд цыма хӕрындӕм афтӕ нӕ цӕудзӕни. Фӕлӕ рӕсугъд куы уа... фӕкӕсын сервировкӕмӕ. Зӕрдӕйы вӕрд ма уӕд. Мӕнӕ ма махӕн афтӕ хӕринаг рывӕрӕнт, ӕмӕ дзы иунӕг мӕнӕ цы хуыйны цы гӕххӕтты Дӕуӕн та мӕнӕ афтӕ Мах сӕ нӕхӕдӕг сервировкӕ кӕндзыстӕм. Де нгуылдз дӕ дысыл дӕр арасӕрф кӕнын. Фӕлӕ вот ма айразмӕ, куы йӕ зонут, Мӕскуыйы куы уыдтӕн, уӕд Чпыраты Мадинӕ истон. Чпыраты Мадинӕ уӕливыхтӕ кӕны. Цалынмӕ цӕлгӕнӕн уӕливыхтӕ кодта, уӕдмӕ йын йӕ уазӕг мӕнӕ уазджытӕ кӕм Алина принимать фӕкӕны. Кӕм суазӕг кӕны. О, фынг арӕзт уыдис ӕмӕ цы дынджыр дидинджытӕ ӕмӕ зын цы рӕсугъд дидинджытӕ чи дын зӕн сӕ балӕвар кодта. Ӕрмӕст хъуыддаг уыдис, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ цымыдисдзинад. Мадам, сымах ӕрбацыдмӕ мӕхи цӕттӕ кодтон, ӕмӕ цӕмӕй ме стъол аив уа ӕмӕ уыцы дидинджытӕй цӕгӕй ӕнӕуи дӕр ын рӕсугъд фынг рауад, стӕй ма уыцы дидинджытӕ. Ӕнӕуи цӕгӕйдӕр ахӕм чызджыты зонын, нӕ ӕмӕ мӕнӕ ацы гӕххӕттӕй, ацы гӕбазӕй ахӕм цыдӕр рӕсугъдтӕ скӕнынц, нӕ? Мӕ дисӕй фӕмӕлын. Йе рзӕн хъама, йе мӕнӕ ацы гӕххӕттӕй ахӕм дидинӕг хъама куыд рауайа, кӕннод та мӕнӕ нӕ зон исты цымыдисаг. Зоныс исты талады? Курдиат. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ома цӕгӕйдӕр ацы ахуырыл фӕкӕнынц. Рима, ӕз цы зонын, уый дын равдисдзынӕн. Мӕ хӕлӕрттӕ, мӕн та ма цы фӕнды зӕгъын, уый зонут. Георгий, ды ницы нӕ дӕ хъӕуы салфеткӕ цыдӕртӕ уыртӕ. Ӕрма ницы бахордтон, нӕ мӕ хъӕуы салфеткӕ. Ӕмӕ уӕдӕ. Фӕлӕ цы хъуыддаг зӕгъинаг дӕн, ста Ерманы Басионимӕ иу афон ног азмӕ истам передачӕ. Ӕмӕ нӕм ӕмӕ фӕхуыдтам иу сӕйраг повары уыцы равдыстмӕ. Уый нын хъуамӕ сарӕзтаид фынг нӕ уазджытӕн. Ӕмӕ уый размӕ ныффыста список, цы, цы, цытӕ хъӕуы фынгмӕ, уый. Мӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, ай нӕм уазджытӕ дуне куы и, уӕд ын ацы халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ куыд хъуамӕ сфаг уой, уыйбӕрц адӕмӕн. Фӕлӕ сӕ афтӕ сӕвӕрдта фынгыл, афтӕ сӕ сбӕлвырд кодта, бабиноныг сӕ кодта, ӕмӕ алкӕй фаг дӕр уыдысты. Стӕй нӕ стъол ахӕм аив уыдис, ӕмӕ загътам, диссаг, цыма мӕнӕ цӕгӕйдӕр кӕмдӕр рестораны бадӕм, уый хуызӕн. Мӕ нӕ изӕр тынг срӕсугъд кодта. Зитӕйӕн стыр бузныг. Зитӕ бузныг. Аллӕ, цыдӕр кӕнинаг дӕ. Хъавыдтӕн, мын ӕмӕ хибарӕй рауад афтӕ. Нал дзы хъуыды кӕнут, мын афтӕ-иу, мын афтӕ-иу сӕ куы Юра амбылдта. Фӕлӕ мын афтӕ агуывзӕйы алыхуызон ӕвӕрд рӕсугъд къухсӕрфӕнтӕ сӕфтӕ скӕнӕм. Мӕ дзы астӕуӕй та мын ахӕмтӕ ӕвӕрд. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ой, ахуыр кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Лада уыцы гӕххӕттытӕ афтӕ афтӕ райстай, цыма ӕртӕккӕ загътон диссӕгтӕ равдисдзынӕ. Ам хъуамӕ уой Уӕдӕ ӕфсӕнттӕ ма кӕмӕн ӕмӕ кӕс цы парус ацарӕзтон, уымӕ. Юра, ой, ой дын мӕ максимум. Мака кӕнод Табиты Валера кӕдтӕккӕ кӕсы, уӕддӕр химӕ куыст райсдзӕн. Кӕд нӕ хъусы, уӕд цы кӕны? Ну, сервировка загътат. Нӕ ма Ирыстоны фидауцмӕ сервировка. Кӕддӕр кастӕн ам ранымӕ, уыди интермеди, зӕгъгӕ, ма уым Буласаты Виктория, да? Ма афтӕ сӕрппӕрста. Сервировка Ирыстоны нӕ фидауы ма фидауы Ирыстон. Дам ма сафтыр калд, айдам ирон фынг. А ирон фынг у, ирон фынг. Алина ма дӕ рох кӕнӕт, уым Буласаты Вика хъазыди нӕлгоймаджы ролы. Геор цӕй кой кодтам, уый. Эроды та ирон фынг у, зӕгъгӕ, мӕ канапейӕ. Канапетӕ. Мӕнӕ социалон хызӕгты уӕ цӕст куы рхӕцы, мын афтӕ кӕмдӕр ӕрдзы хъӕбысы рӕсугъд асыччытӕй дӕр фынг скӕнынц ӕмӕ сӕ рӕсугъд афтӕ равӕрынц, кӕмдӕр быдыры, кӕмдӕр хохы, кӕмдӕр мӕнӕуты хсӕн. Уый цы рӕсугъд вӕййы. Хӕринаг дзы цы ис, бындзытӕ дзы нӕй. Хӕринаг дзы цы ис, уый афтӕ дӕр нал ахады, цас мӕнӕ цӕст куыд рӕвдауы уыцы рӕсугъддзинад. Сымах уӕхӕдӕг хӕдзары ӕрлады ды скӕныс, зӕгъӕм, къофи фӕцымыс фенынӕй интернеты тыгъдады, мӕ ӕвӕрыс уый дӕр ауынынмӕ. Дын тынг ахсджиаг у, зӕгъӕм, цӕмӕй рӕсугъд уа, сӕумӕйӕ. Уӕд цыма уӕвгӕ адӕймаг райсомӕй куы сысты, цӕмӕ у ахсджиаг изӕрыгон бафснайын, цӕмӕй райсомӕй куы сыстай ӕмӕ сыгъдӕг цӕлгӕнӕнмӕ куы рацӕуай, уӕд зӕрдӕ барухс вӕййы. Райстай дӕ къофийы баннычкӕ, афтӕ зӕгъӕм. Акодтай къофи. Акодтай къофи. Тӕхудиаг дӕ райсомӕй раджы цӕлгӕнӕнмӕ чи бауайы. Цӕлгӕнӕн ома мӕнмӕ фатеры цӕлгӕнӕны кой кӕнын кухня. Уӕдӕ ӕхсад тӕбӕгъ нӕ баззайы изӕры. Изӕры уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Ӕхсад тӕбӕгъ изӕры ныууадзын уый у тынг ӕвзӕр Фӕлӕ ма мӕнӕ йӕ ӕртӕккӕ Геор да фарста, тӕхудиаг дам нӕ дӕ бахӕлӕг дӕм кодта. Дӕуӕн дӕ райсом куыд райдай, къофийӕ нӕ? Кофе райдайы, фӕлӕ мӕ райсом кӕд райдайы, уый дӕр нӕ фӕзонын. Уый тыххӕй мӕ райсомӕй лидзгӕ кусынмӕ, куыстмӕ. Ӕркуысты фадат афтӕ нӕ вӕййы, алы хатт афтӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй райсомӕй кофе баназай кӕнут, цай баназай. Иуӕй хӕттыты мӕ фыццаг кофе вӕййы сихорафон, ӕвӕццӕгӕн. Ау, ма уӕд райхъал Уӕд райхъал вӕййын, нӕ фӕлӕ мӕ уӕд равдӕлы кофемӕ. Стӕй лады нӕхицӕй йӕ зонӕм, нӕ махӕн иуӕй хатт нӕ аходӕн изӕры райдайы. Махӕн афтӕ вӕййы куысты. Гъе, ма дӕ цӕй сервировкӕ хъӕуы уыцы хуызӕнӕй? Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй хуыздӕр сервировкӕ цавӕр у Ирыстоны зоныс? Цавӕр? Мӕнӕ зӕгъӕм, искуы хӕхбӕсты кӕнӕ хъӕубӕсты бауадтӕ ӕмӕ дзы цыхт ӕмӕ дзы битъынайы цай. Мӕ дӕ цӕй сервировкӕ хъӕуы? Ӕрцы хъуыды кодтон, цомут ма хохмӕ, фӕцымынц къофи нӕ афал, какао, какао Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хуыздӕр нӕй, фӕлӕ ма зӕгъут, уӕ хорзӕхӕй, уӕ уарзондӕр хӕринаг цавӕр у? Махӕн цы уарзут скӕнын хӕринаг? Ӕз бирӕ цыдӕртӕ уарзын. Ма цы равӕрут, Юра? Ома сервировкӕ ӕнцондӕр цы у, Афтӕ кӕй равӕрут рӕсугъд, зӕгъгӕ? Дзул, цыхт. Вау, равӕрдзынӕ рӕсугъд, Юра. Мӕ дзы цас диссаг равӕрын хъӕуы. Зелень рорка. Алина, мӕ нӕ хъуыды кӕныс, плау куыд ӕрбахаста, уый помидортӕм афтӕ дзӕбӕх ныллыгтӕ кодта, зелень ӕркодта. Ӕрхуыс кодтой, фӕлӕ йӕхӕдӕг фӕкӕна. Цы дам, цы, цы загъта? Кӕнгӕ дам ын ӕй скодтой. Мӕнӕ мӕ цы фхӕрд ӕрбаласта. Ужас, Юра, ӕххуыс, ӕххуыс. Ӕндӕр ныхас у. О, мӕ къухтӕ цал хатты басыгътон, уый куы зонис. Уый ӕнарӕхстгӕй ӕнахуырӕй. На, ахӕм агыл ахуыр нӕ уыдтӕн мӕумӕ гӕсгӕ. Уымӕн мӕ афтӕ пъах-пъах кодта фӕйнӕрдӕм мӕ зӕгъын. Пъах-пъах загътай? Пъах-пъах, мӕ та иу уыдтыл. Уӕ хъӕуы зианы никуы скодтай плау? Хау бахизӕд. Зиантыл дзурдзӕн ӕрмӕст. Ӕмӕ уый цард. Ам фарн кӕйттӕ. Цард афтӕ у. Уӕдӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ сымах сервировкӕ нӕ уарзут. Раст куы зӕгъӕм. Мӕн афтӕ цыхтыр вӕр, хъӕдын зырвӕр ӕмӕ дарддӕр хӕр. Йе раст куы зӕгъӕм, нӕ уӕд нӕуи ресторанмӕ куы бахауын кӕнут кафемӕ, уӕд сервировкӕ райдайы нӕ зӕрдӕхаст, нӕ хъуыдытӕ ацы бынаты тыххӕй. Куы цас рӕсугъддӕр уа, уыйбӕрц нӕм хуыздӕр хъуыдытӕ фӕзыны, цы бынатмӕ ӕрбахаудтам. Фӕлӕ йын йӕ кӕронмӕ фӕлтау ма ркӕс. Уый иу хъуыддаг, фӕлӕ иуӕй хатт ахӕм рӕтты мӕнӕ Георды цӕй кой кӕныс, уым сӕ афтӕ ӕмбырдӕй куы радавынц ӕмӕ сӕ куы самайынц адӕймагӕн йӕ цуры иу цалдӕр хуызы уидгуытӕ, иу цалдӕр хуызы чысыл сагӕйттӕ, кӕрдтӕ, цыдӕртӕ ӕмӕ сӕм афтӕ куы баззайы адӕймаг адонӕй цы гӕнгӕ у, зӕгъгӕ, мӕ дам дзы кӕмӕй цы хуыйнынц мидитӕ, уыдон уый гом кӕнын хъӕуы, мӕнӕй лыстӕг цыдӕр адджинагӕн, мӕнӕй дзидзайӕн, мӕнӕй ӕндӕр цӕмӕндӕрты. Юра. Ӕри-ма мын зӕгъын, дӕлӕ иу уидыг ӕмӕ сӕ зӕрдӕтгӕ иу уидыгӕй. Юра. Юра, уӕд ис иу хорз ныхас. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр уыдонӕй нӕ пайда кодтой къухтӕй. Ма мидитӕ нӕ хордтой нӕ фыдӕлтӕ. Ницы кӕнын, къухтӕ, къухтӕ се ппӕт сагӕйттӕй хуыздӕр сты. Ма зӕгъут, мӕнӕ ер кӕд ресторанты кой ракодтат, афтӕ уын искуы уыдис ма ресторанмӕ ӕрбацыдыстут, уӕхицӕн цыдӕр нызаказ кодтат ӕмӕ уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди мӕ сӕ фӕстӕмӕ радтат? О. Цӕгӕй уыди? Уыди. Ну, куыд дӕ сӕрмӕтӕй куыд бахастай? Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ... Хорзӕй не скодтой, растгонд нӕ уыди. Мӕнӕн уый тыххӕй нӕ уыди. Нӕ зон, не цас ӕмбӕлы ам, уый зӕгъын, фӕлӕ дзы хъуын разынди. Мӕнӕн дӕр афтӕ уыди, фӕлӕ нӕ хъавыдтӕн зӕгъынмӕ. Ме здӕбӕсты загътон. Мӕнӕн дӕр афтӕ рауди. Мӕ кӕд уый дӕр сервировкӕйы хай уыди, Мӕн афтӕ хӕрдмӕ кӕй касти, уый тыххӕй. Мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, изюминка. Бӕргӕ изюминка куы уыдаид, нӕ уарзын изюминка дӕр. Мӕнӕн дӕр афтӕ уыдис иу хатт, фӕлӕ дзы уыдис, цы уый зонут, голлагӕй мӕнӕн дах нӕ вӕййы, ахӕм цыдӕр. Ну, зон, мӕ йын бадзырдтон, ӕмӕ стыр хатыртӕ ракуырдта, ӕмӕ ма мын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хатыры бӕсты ноджыдӕр Комплимент. Комплимент цыдӕртӕ Дыууӕ дахы дын рахастой, ну? Нӕ зӕгъдзӕн, цы рахастой, уый. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр ис, ӕмӕ барӕй чи бакӕна, афтӕ уыдон дӕр. Афтӕ дӕр у. О, сӕ ма бафидой. Мама ма куы сзӕфтон. Ма дӕ зуд Голладжы хал мемӕ хастон. Геор, мӕхуӕдӕг кӕд барӕй кӕнын нӕ зӕрды куы рфта, уӕд дзы ницы ссардзыстӕм. Хъуыды номыл дзы ницы ссардзыстӕм. Юра, цы зоныс дӕхи кой кӕ? Ӕнӕуи та ма мӕн цы зӕгъын фӕнды, уый зонд. Арӕхдӕр цӕуын хъӕуы ахӕм ӕхсӕнадон цӕлгӕнӕнтӕм, цӕмӕй цы ивддзинӕдтӕ цӕуы сервировкӕйы, уый мах дӕр рагацау зонӕм. Уырдӕм цӕуын ницӕмӕн хъуамӕ нымад дӕ телефон райс, интернетмӕ бахиз, мӕ дзы цы нӕ диссаг фен. Иу афоныл цы хабар цыди, уый зонут. Ӕрмӕст студенттӕ уыдыстӕм. Мӕнӕ цыдӕр мадзалмӕ арвыстой Ростовмӕ. Ӕмӕ уӕд фыццаг хатт кӕй ма цыдтӕн, донимӕ бахаудтам стыр ресторанмӕ. Мӕн цыдӕр кӕсагӕй хӕринаг рахастой. Ӕмӕ ма семӕ рахастой тӕбӕгъ ӕмӕ тӕбӕгъы дон ӕмӕ лимоны кусок, цӕмӕй дзы дӕ къухтӕ де нгуылдзтӕ ӕнхъӕвзай. Ермемӕ чызг уыди, йӕм фӕлӕбурдта ӕмӕ дын ӕй куы ахуыпп кӕнид. Хайдам нын цы рахастой, цы? Ме дӕр мӕхӕдӕг нӕ зыдтон, фӕлӕ официантмӕ фӕдзырдтон, Хай дам цы уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ официант йӕ мидбылты бахудти, фӕлӕ зӕгъгӕ ницы кодта. Ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ чидӕр бамбарын кодта. Цы хабар уыди? Интернетӕй мӕ цӕстытыл иу ныв ауади, мӕнӕ ӕфсин, ӕфсины мӕ чындз ӕфсин хӕринаг цыма кодта, мӕ чындз уын ӕрвӕссон цыд куы ракодта, ме цӕххӕй федта, зӕгъгӕ, ме мусы ӕнӕрвӕссон каст бакодта. Цӕххау хъуыдыимӕ куы ацыди иу фарс, уӕд дзы ӕфсин... Мӕ Жаннамӕ куы ис уый тыххӕй скъуыддзаг сылгоймаг йе стъолсӕрфӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн сфыхта, лӕг расыгӕй ӕрбацыд, кӕд нӕ рӕдийын ӕмӕ мӕ загъта ӕмӕ уӕцъӕфтӕ сфыхта. Цӕй, кӕд уӕцъӕфты кой скодтам. Ирон кӕфтытӕй дам зӕрдӕмӕ тынгдӕр скисы мадам Шалаху ӕмӕ Кабардинский. Зӕгъут ма йӕ, чи уӕ цавӕр хӕринаг уарзы ирон хӕринӕгтӕй цӕг? Зонын. Ӕз дзыкка. Дзыкка. Уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, кӕдӕм фӕтагъд кодтай? Бирӕ сты хӕринӕгтӕ ахъуыды кӕнут. Фӕлӕ йӕ никуы скодтон. Искуы скодтай? Кысма куыд уый зонут, цыхтӕй нӕ фӕкӕнынц ӕнӕуи дзыкка. Раст, раст дзыкка цыхтӕй нӕ, фӕлӕ ӕз та йӕ фылдӕр уарзын, мӕнӕ сметанӕй куы фӕкӕнынц, уӕд. Ӕз та уарзын картоф, фых, хъӕбӕр цыхт. Мой ирон хӕринаг. Усолтай. Нӕлхӕдзын. Уыдо Ирон Ирон хӕринаг уый у зӕрна. Зӕрна дӕр уарзын. Йӕ цыхт вӕййы ирон хъугӕй. Производство ирон хъуг. Ир сымахӕй зӕрна фӕстӕ чи хордтай? Ӕз ӕрӕджы хордтон. Ӕмӕ дывӕццӕгӕй сгӕ хъӕуы. На, равдыст кодта мын ныр бахаста Жанна Алагирӕй. Согӕй? Иу сылгоймаг арӕх кодта мисын, ӕмӕ йӕм иу арӕх фӕдзырдтой, мӕнӕ зианы хабармӕ уымдымӕй уӕ искӕ, зӕгъгӕ. Мӕ та ногӕй о, ома цард афтӕ. Ӕмӕ йӕ царды мал афтӕ зӕгъ. Хъуамӕ, дам, исчи дзыхъмард фӕуа, цӕмӕй, дам, мисын сфыцай, нӕ хӕдзар, дам, ӕй хуымӕтӕгӕй нӕ сфыцӕн, скӕнын, скӕнын. Гыццылӕй иу нын мӕ мады мад арӕх кодта мисын ӕмӕ иу дзы кӕрдзын, надхорӕй кӕрдзын бассӕста. Мӕ уӕд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд, фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ арӕх ӕрымысын уыцы хъуыддаг. Сымахӕй нӕ зон, куыддӕр ма дзырдтон, цыхтыл басхордтат? Иу хатт нын ӕй чидӕр нын ӕй дзырдта. Цыхтыл бас тынг у. Ӕрмӕстдӕр мӕ гӕсгӕ мӕ нана кодта. Стӕй ма бахордтат. Цыхт, цыхт, мӕнӕ хъӕрхуып куыд фыссыс, афтӕ йыл цыхт кӕм, цыхтыл бас рауай, мӕ ахӕм Ӕмӕ пысырайӕ та? Цӕг цавӕр цыхт хъуамӕ уай, зоныс, хӕндыджы цыхмӕ гӕсгӕ кӕдӕй хорз, кӕдӕй хорз хъуыды кӕнын. Алишка ма иу хатт ахӕм. Мӕ нал хъуыды кӕны, цых цавӕр хъуыды нал хъуыды кӕнон. Моя кӕд зоны. Сейчас. Ага. На, сыгый. Цыхтӕм ис? Ссардзынӕ, нал хъӕуты нӕ фӕразбас кӕнын, дуне цыхт. Ӕрбахӕсс мын Хъӕуты фӕразбас кӕнын мӕм цыхтӕ Фӕлӕуут ма, мын ныффӕрсут. Юра, бахатыр кӕн. Ӕз та картофджын дыккаг тӕвдӕй. Фыджын уарзы. Фыджын, картофджын дыккаг тӕвдӕй. Ӕнӕмӕнг дыккаг. Ӕнӕмӕнг дыккаг. Нӕлхӕ кӕныс ӕви куыд? Ӕнӕуымӕй дӕр уарзын. Мӕнӕ фыджыны кой нӕ загътай. Ер мӕнӕ арӕх куы вӕййӕм мӕнӕ исты хъӕлдзӕгдзинады, а уӕд фыджын фӕстагмӕ цӕмӕ бахӕссынц. Фӕлӕу, дӕу куы ахӕссынц, уӕд ӕй рбахӕссынц. Фыццаг фыджын ӕрбахӕсс, мӕ тӕвдӕй бахӕр, уый се ппӕтӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, десерт ёй вӕййы. Ома десерт фӕстагмӕ. Фӕлӕ уже бафсӕдынмӕ. Ёй раст Дӕхимӕ бафсад. Фыдджыны размӕ. Адӕм хорын сыста бадгӕ кӕнон уӕдӕ. Мы афтӕ фсон. Хъӕрӕй-иу зӕгъ, цалынмӕ фыдджын рахӕссой, уӕдмӕ зӕрдыгӕй никуыдӕм цӕуы. Фӕлӕ, фӕлӕ Юра, мӕ дзух фыдджын нӕ рахӕссынц, афтӕмӕй сайды бынаты куы баззайӕм, ӕххормагӕй. Афтӕ уыцы традици кӕцӕй фӕзынди, ма мын зӕгъут, цӕмӕй рахӕссынц фӕстагмӕ? Уый тыххӕй ма иуылдӕр фыдджынӕй райдайдзысты хӕрынмӕ сӕ фыдджынӕй чи бафсаддзӕн. Ӕнӕуи мӕнӕ растдӕр цы у салат уал бахӕр, уый фӕстӕ дын мӕнӕ бындурон хӕринӕгтӕ рахӕссынц, цӕмӕй дӕхи Уыцы закъӕттӕ дӕр хӕрӕндонтӕй фӕзындысты, цӕлгӕнӕнтӕй, ресторантӕй. Уыдон зонынц адӕймагӕн йӕ организм кӕй хонынц, уый, ӕмӕ уал хъуамӕ раздӕр рог хӕринаг бахӕра, уый фӕстӕ та уӕззаудӕр. Георг ӕртӕккӕ чызджытӕ цыдӕр дӕхи ныхӕстӕ кӕныс, зӕгъгӕ, фӕлӕ ладӕ мӕнӕн цымӕ цурс ӕрвӕрой, ой бахӕрдзынӕн, мӕ цыфӕнды дӕр уӕд. Мӕнӕ цы дзӕбӕх ӕнцондарӕн нӕлгоймаги. Ӕхсыр ма уӕд ӕрмӕст. Ӕхсыр ӕз дӕр нӕ уарзын. Дӕр ӕй нӕ уарзын. Уазал ӕхсыр кӕрдзынимӕ. Нӕ уарзын. Нӕ, нӕ. Ницы Ӕз дӕр уыдонмӕ нӕ хауын. Никуы. Ӕрмӕстдӕр уарзын мӕнӕ цыхт куы фӕкӕнынц, Юра куыд хуыйны, уый мӕ куы сызмӕнтыс. Ой, цы Ног Мӕнӕ Лада куыд хуыйны, цыхт кӕнынц мӕ сызмӕстой мӕ уыдон куы сисынц. Ног ног ахст Ног ахст цыхт. На, уый цыхт нӕма уыдзӕн. Къадор. Нӕ, Къадор, творог. На, адон, на, мӕн афтӕ сисынц мӕ Къадор. дзӕбӕхӕй. Уый ног ахст цыхт у. Мой цыхт нӕма вӕййы. Уӕдӕ цы вӕййы? Мӕн афтӕ скодтой мӕ, мӕн афтӕ мӕ сӕ систой. Ӕхсынтӕ дӕр. На, Юра, чи зоны, уый ма ныффыссӕд цы у. Къадор нӕу. Цӕй уӕдӕ, нӕ адӕммӕ дӕр байхъусӕм, цыма уыдон та, уыдонӕн та растдӕр зӕгъгӕ, сӕ тӕккӕ арӕхдӕр ирон хӕринаг цы вӕййы сӕ хӕдзары. Мах та цай бацымӕм, нӕ? Ма бакӕсӕм, табуафси нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. Уӕ хӕдзары цавӕр ирон хӕринӕгтӕ вӕййы арӕхдӕр? Ирон хӕринаг. Лывзӕ. Чъиритӕ та нӕ уым вӕййы арӕх? Вӕййы. Фӕлӕ сӕ мӕхӕдӕг нӕ кӕнын. Ир мӕ сывӕллӕттӕ тынг уарзынц дзыкка, стӕй джынтӕ. Дӕ хӕдзары цавӕр ирон хӕринӕгтӕ вӕййы арӕхдӕр? Ирон чъиритӕ это, конечно же, лывза. Постоянно нам вӕййын байдау ирон чъиритӕ. Ма цавӕр чъиритӕ уым вӕййы фылдӕр? Картофджын, фыдджын, сахараджын. Вот. Ма дӕхӕдӕг фылдӕр цавӕртӕ уарзыс? Фыдджын. Цавӕр хӕринӕгтӕ уӕм вӕййы арӕхдӕр хӕдзары? Лывзӕ нӕм вӕййы. Ну, лывзӕйы фылдӕр нӕм ницы вӕййы. Хатгай чъиритӕ дӕр вӕййы. Ма фылдӕр бӕрӕгбӕтты венӕуый бӕтты дӕр фӕкӕнут чъиритӕ? О, фылдӕр бӕрӕгбӕтты вӕййы. Ма цавӕр чъиритӕ арӕхдӕр фӕкӕнут? Уӕлибӕхтӕ. Ма дӕхӕдӕг фылдӕр цы уарзыс? Мӕхӕдӕг фыдджын. Ирон цыхт, ирон чъиритӕ. Лывза, чъиритӕ дӕр арӕх вӕййынц, хъӕдур. Ирон чъиритӕ. Цавӕр чъиритӕ уӕлдайдӕр? Уӕлибӕх, картофджын ӕмӕ сахараджын. Уый дын зӕгъдзынӕн, ӕз цӕрын хъӕуы ӕмӕ фылдӕр уарзӕм, уарзынц фыдджын, уӕлибӕх, дзыкка, ирон хӕринӕгтӕй уый арӕхдӕр кӕнӕм лывзӕ. Цӕй, марадз, мӕнӕ мах цӕй кой кӕнӕм. Адӕм дӕр уыцы хъуыдытыл хӕст сты фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цы уый зонут, фӕсивӕд? Мӕнӕ ам хӕринаджы кой фӕкодтам, ӕмӕ цыма ацы изӕр гыццыл исты куы асхъауиккам, уӕд нӕ ницы бахъыгдарид. Нӕ, нӕ зӕгъиккам, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕн уыцы ныхӕстӕ кӕнын, уый дӕр бамбӕрстам, уымӕн мӕ хӕринаджы коймӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы махӕн дӕр исты асхъауын. Фӕскуыст. Махӕн та зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын кӕд уӕ цард иу чысыл барӕсугъд кодтам, уӕд ма уымӕй ӕхсызгондӕр цы ис, афтӕ нӕу? Афтӕ у. Кӕрон та кӕнӕм музыкалон номырӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы фӕсивӕды фендзыстут, уыдон сусӕгӕй уынӕй зӕгъын, ӕрӕджы Грознайы фесгуыхтысты ӕмӕ рамбылдтой фыццаг бынат. Гъемӕ, куыдӕй уыди уыцы хабар, уый ныртӕккӕ фендзыстут. Дзӕбӕх ут!